jaa wangc siangx jaa butv baengc. Maaih deix mienh mv bieqc hnyouv nor gorngv, hnangv yie gorngv, gorngv meih jaa wangc siangx jaa butv baengc orqc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic maaih jaa wangc siangx nyei, yaac maaih jaa butv baengc nyei. Hnangv nor se daaih mbuo nyei hoc-dauh gorngv jaa wangc siangx jaa butv baengc. Maaih buo yiemc Ging-Sou, E^fe^so Sou da'feix zaang orqc, da'yietv yiemc taux da'faam yiemc, Lomaa Sou 12 zaang da'juov yiemc taux da'ziepc yiemc, Ko^lo^si Sou da'faam zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc. Mbuo koi jienv mbuo Ging-Sou fai mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh mbuo mangc jienv guaix fangx linh, yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv. Mv deix waac naaiv yietc zungv Baulo gorngv nyei. Gorngv taux mbuo hnangv nor jiu tong nyei orqc. Baulo ninh gorngv taux yiem E^fe^so Sou da'feix zaang orqc, yie doqc yiem wuov da'nyeic yiemc taux da'faam yiemc duqv mi'aqv. Ninh gorngv, oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv longc noic zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Baulo ninh gorngv mbuox Lomaa Zingh orqc, yiem Lomaa Sou 12 zaang da'juov yiemc mingh taux da'ziepc yiemc gorngv, hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh oix zuqc taaih laanh funx mienh gauh longx ganh. Baulo ninh mbuox taux Ko^lo^si Zingh nyei mienh yiem Ko^lo^si da'faam zaang 12 mingh taux 13 ninh gorngv, Tin-Hungh hnamv meih mbuo yaac ginv meih mbuo daaih benx ninh ganh nyei cing-nzengc mienh. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx bun mienh, nyiemc ganh zoux faix, suonc zingh suonc eix nyei, maaih noic diev. Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haiz laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Se gorngv mbuo zoux jaa nyei mienh orqc, mbuo ei jienv deix buo kang Ging-Sou, mbuo nyei jaa zungv wangc siangx camv ziex gouv. Mv baac ndaangc mbuo mangc muonc orqc, mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm orqc hnangv nor. Zaangc Diex, meih bun Solomon dongh maaih cong-mengh jiex wuov laanh mienh gorngv, se gorngv maiv zeiz Ziouv zoux biauv, zoux biauv nyei mienh baeqc baeqc ndortv qaqv. Se gorngv maiv zeiz Ziouv zuov zingh, zuov zingh nyei mienh maiv njormh, njormh yaac maiv haih duqv njormh, maiv lamh longc. Zaangc Diex, naaiv yie mbuo buatc mengh nyei hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor njaaux taux yie mbuo. Se gorngv mv zeiz Ziouv ceix jaa, Zaangc Diex, yie mbuo zuiz-mienh mv maaih banh zeic, mv maaih qaqv. Yie mbuo zieqv duqv yaac nyiemc gorngv cuotv liuz Ziouv ganh ceix yie mbuo nyei jaa, liepc yie mbuo nyei jaa, Zaangc Diex. Ziouv ganh ceix mv daan gorngv liepc hnangv, ceix yie mbuo nyei biauv zong, ceix yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic haih liepc duqv wuonv jaa. Yiem jaa butv baengc nyei lungh ndiev, Zaangc Diex, yiem mv wangc siangx nyei lungh ndiev, Zaangc Diex, cuotv liuz yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh zoux zoux, yie mbuo nyei gorn-ndoqv gengh mv haih wuonv, maaih sic hnangv domh wuom-laangc fai hnangv domh nziaaux buonc daaih, Zaangc Diex. Yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei biauv gengh haih mbaang nyei, yie mbuo jaa haih mbaang nyei weic zuqc zanc-zanc maaih domh nziaaux, domh wuom-laangc hoic taux yie mbuo nyei maengc. Ih jaax gengh maaih ziex nyungc domh wuom-laangc, domh mbiungc, domh nziaaux buonc taux yie mbuo nyei jaa, Zaangc Diex. Mv gunv gox fai lunx, mv gunv dorng jaa duqv 1 hnyangx fai dorng jaa duqv 50 hnyangx, Zaangc Diex, yie mbuo nyei jaa zanc-zanc zuqc ziex nyungc seix taux, ziex nyungc hoic taux, ziex nyungc ging-borqc nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv goux jienv yie mbuo nyei maengc, goux jienv yie mbuo nyei jaa, goux jienv yie mbuo hmuangv doic, goux jienv yie mbuo jiu-baang nyei doic, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih deix ih hnoi yie mbuo nyei jaa mv wangc siangx, weic yie mbuo mv muangx Ziouv nyei waac fai weic bun zuiz gunv fai ei yie mbuo nyei hnyouv hanc zoux fai guei baamh gen fai maaih zuiz hoic fai maaih sic hoic fai maaih mienh hoic fai maaih mienv hoic fai, Zaangc Diex. Mv gunv weic haaix diuc, Zaangc Diex, yie mbuo nyei jaa mv wangc siangx. Tov Ziouv tengx yie mbuo liepc wuonv yie mbuo nyei jaa, yie mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv haaix norm jaa maiv wangc siangx, tov Ziouv bun ninh mbuo haih wangc siangx daaih. Wangc siangx nyei jaa, Zaangc Diex, tov Ziouv aengx tipv qaqv bun ninh mbuo aengx jaa gauh wangc siangx mingh wuov douc. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac longc Ziouv nyei waac zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv dorh yie douc meih nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien, bun yie haih porv mengh Ziouv nyei waac, Ziouv nyei leiz, bun Ziouv nyei mienh haih duqv haiz, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Ziouv koi nqoi muangx haiz doz nyei mienh nyei hnyouv, Mv daan yiem naaiv nyei mienh, mv baac yiem go, dongh ninh mbuo duqv muangx haiz yiem jaa-sic nyei mienh. Tov Ziouv dorh ninh mbuo haiz yiem m'normh, njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv daaih, dorh Ziouv nyei waac daaih haih zaangh jienv ninh mbuo nyei hnyouv, zanx jienv ninh mbuo hnyouv, zanc-zanc haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox yaac weic taux Yesu Giduc nyei mbuox yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Jaa wangc siangx, jaa maiv wangc siangx. Mbuo gorngv taux naaic orqc, fai wangc siangx nyei jaa caux mv wangc siangx nyei jaa. Mbuo haih ceix wangc siangx nyei jaa, se gorngv mbuo orqc, zien orqc, mbuo mv hiuv duqv jaa nyei gorn. Zoux haaix nyungc jaa mv wangc siangx naaic, mbuo mv haih maaih wangc siangx nyei jaa. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv jaa nyei gorn yiem haaix, jaa zoux haaix nyungc mv wangc siangx. Liuz mbuo se da'hnangv haaix nor haih liepc fai haaix nor goux fai haaix nor ceix wangc siangx nyei jaa yiem butv baengc nyei lungh ndiev. Sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh orqc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv maaih hnyouv, mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc maaih hnyouv ceix wangc siangx nyei jaa, dorng jaa mienh naaic. Mv zeiz nor, gorngv mbuo daan hoqc, mbuo hoqc taux, mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc naaic, mv gunv mbuo hoqc taux pou-tong nyei jauv, hoqc taux haaix nyungc baac, mbuo buatc taux camv nyei, hiuv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc maaih camv nyei pou-tong weic zuiz bieqc daaih naaic, zoux bun mbuo jaa mv wangc siangx. Zien nor hnangv yie gorngv nor, maaih mienh dorng jaa liuz ninh mbuo gorngv orqc, maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc naaiv mv zuqc gorngv taux, mv maaih haaix laanh mienh, mv maaih haaix laanh mienh ninh mbuo dorng jaa daaih yiem ninh mbuo maengc ninh gorngv, yie aav lamh longc auv longc nqox aqv. Yie oix longc auv longc nqox daaih oix mv benx wangc siangx nyei jaa. Mv maaih haaix dauh mienh hnangv nor orqc. Mouz laanh mienh dorng jaa naaic mv gaengh dorng jaa orqc, ninh mbuo duqv gorngv ziangh, ninh mbuo mbeix buatc taux, ninh mbuo hnamv taux, ninh mbuo hnamv gorngv ninh mbuo oix maaih wangc siangx nyei jaa. Mv daaih gorngv maaih wangc siangx jaa, ninh mbuo dorng jaa ziangh hoc naaic, mouz laanh hnamv gorngv ninh mbuo oix maaih wangc siangx, oix maaih orn-lorqc, oix maaih zien-zien nyei hnamv, oix caux mv dauh mienh benx cai-doix dorh gengh hnamv nyei mienh. Ninh mbuo hnangv nor hnamv taux orqc. Mv baac wangc siangx nyei jaa naaic mv zeiz ca'bouc, mv zeiz ca'bouc duqv fai orqc, mv zeiz gorngv hnangv maaih deix mienh zinh ndaangc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh gorngv maengc longx. Daaih ninh mbuo maengc longx duqv orqc. Wangc siangx jaa naaic mv zeiz ca'bouc yaac mv zeiz maengc longx. Wangc siangx nyei jaa naaic baac baac ziangh caux ceix jaa nyei mienh ninh mbuo maaih. Zien nor maaih i nyungc jaa yiem naaiv seix zaangc hnangv. Maaih orqc, jaa wangc siangx nyei, jaa mv wangc siangx, i nyungc hnangv orqc. Jaa wangc siangx jaa fai mv wangc siangx jaa, jaa longx nyei fai jaa butv baengc nyei, fai gorngv jaa maaih orn-lorqc nyei, jaa mv maaih orn-lorqc, jaa maaih hnamv nyei fai jaa mv maaih hnamv. Naaic daaih i setv hnangv orqc, yiem naaiv seix zaangc naaic hnangv nor, mv maaih yiem mbu'ndongx. I setv hnangv nor hnangv. Mbuo hiuv duqv nyei orqc, nduqc dangh hnangv orqc, yietc nzunc hnangv orqc, mbuo ginv dorngc nor orqc, haih zoux bun mv wangc siangx mi'aqv, haih zoux bun mbuo nyei jaa butv baengc mi'aqv. Piatv benx orqc mv wangc siangx jaa. Oix wangc siangx oix zuqc longc ziangh hoc camv, zuqc longc qangx lauh nyei ceix, yaac zanc-zanc ceix jienv mingh. Mv baac mv wangc siangx nyei jaa naaic, hnangv gorngv nduqc dangh hnangv piatv mi'aqv. Meih ginv nduqc nzunc hnangv piatv mi'aqv orqc. Yiem Tin Deic Douh naaic mbuo buatc orqc, jaa nyei gorn yiem haaix? Tin-Hungh ganh liepc jaa dauh. Yiem Tin Deic Douh naaic mbuo buatc jaa zoux haaix nyungc mv wangc siangx. Yiem Tin Deic Douh Sou naaic mbuo buatc taux jaa hnangv nor haih wangc siangx. Weic naaiv nor mbuo buatc taux yie nzutv zunv gorngv dien taux Tin Deic Douh Sou orqc. Ziouv Tin-Hungh ninh gorngv orqc, nduqc laanh mienh hnangv, yiem hnangv, ninh mv horpc zuqc. Ninh aengx oix zeix dauh mienh puix ninh, caux ninh zoux doic tengx ninh. Yiem Tin Deic Douh Sou da'nyeic zaang 18 yiemc. Tin-Hungh mangc njiec dingh ninh zeix nyei nyungc-nyungc naaiv lungh ndiev orqc, ei ninh zeix nyei gengh buatc longx haic. Mv baac ninh buatc Aa^ndam ganh hnangv. Ninh oix zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh, tengx ninh. Ninh hnangv naaiv gorngv orqc, buo nyungc mouz deic hnangv nor. Aa^ndam orqc, tengx nyungc-nyungc saeng-kuv cuotv nyungc-nyungc saeng-kuv nyei mbuox liuz, mv baac ninh corc buatc mv maaih yietc nyungc puix ninh. Naaiv jienv nyei orqc, ninh ganh zieqv duqv nyei, mv maaih haaix nyungc puix ninh, caux ninh zoux doic tengx ninh. Ziouv Tin-Hungh ziouc bun ninh bueix m'njormh ndo nyei. M'njormh mingh liuz wuov zanc orqc, ninh ziouc zorqv diuh m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv daaih bun orv ziangh duqv ndipc mingh. Yiem Tin Deic Douh Sou da'nyeic zaang 25 taux 21 yiemc. Zorqv m'jangc dorn la'saengx mbungv zeix m'sieqv dorn. Mbuo buatc orqc, Tin-Hungh longc nie zoux mbuo m'jangc dorn daaih. Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn daaih puix m'jangc dorn, tengx m'jangc dorn orqc. Mbuo mienh nyei waac gorngv buo nyungc mouz deic puix. Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn puix orqc, maaih eix leiz gorngv orqc, taaih orqc, taaih gengx, taaih ginx, zoux bun bieqc doic, puix naaic eix leiz naaic hnangv nor orqc. Liuz zoux bun bieqc bouc, gapv duqv horpc, horpc doic, zoux puix naaic hnangv nor orqc. Da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc ninh gorngv caux. zoux doic weic haih juangc jienv bun lungh ndiev mienh haih hiaangx faaux caux naaiv eix leiz hnangv nor. Liuz da'faam nyuoqc mouz deic naaic tengx yiem ga'hlen, yiem sin-hlen juangc zoux ziangx gong, eix leiz naaic hnangv nor. M'sieqv dorn nyei mouz deic naaic buo nyungc dongh naaic. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei mouz deic nor, mbuo ganh haih ziangh benx kuv nyei auv orqc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, Tin-Hungh orqc dorh Haawaa mingh bun Aa^ndam. Tin-Hungh ganh liepc jaa orqc. Naaiv mbuo buatc orqc, daauh nzunc orqc zoux jaa hnangv nor. Tin-Hungh mv zeiz gorngv, yie zeix mv dauh sieqv dorn daaih yie naaiv huingx, meih ganh mingh lorz duqv mi'aqv, mv zeiz orqc. Tin-Hungh zeix ziangx mv dauh sieqv dorn daaih, ninh dorh mv dauh sieqv dorn orqc, Haawaa orqc, mingh taux bun Aa^ndam. Tin-Hungh ganh liepc jaa, ninh ganh gapv cai-doix orqc. Naaiv eix leiz hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc mienh dorng jaa, mbuo buatc die ken jienv ninh mbuo sieqv mingh bun ninh mbuo nyei laangh wuov hnangv nor orqc. Liuz nor mv daan gorngv ninh gapv cai-doix, ninh ganh liepc lingc liepc jaa nyei leiz orqc. Ninh fiev, ninh gorngv jienv bun mbuo hnangv nor, weic Tin-Hungh longc m'jangc nyei mbungv zeix m'sieqv, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv gapv daaih. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Mv yiem Ging-Sou naaiv mbuo Iu-Mienh camv nyei ninh mv doqc taux naaiv orqc. Liuz nor mbuo loz-hnoi mbuo leiz-fingx naaic mbuo dorng jienv jaa mbuo daaih juangc jienv guanh nyei yiem. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv m'jangc dorn dorng jaa leih diex maac caux jienv ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Da'yietv jiex lingc bun mbuo mangc taux dorng jaa nyei jauv orqc. Leih domh mienh orqc, leih domh mienh sin, leih hnyouv caux jaa-dingh mingh caux auv gapv. Hnangv i norm hieqv naaiv eix leiz naaic, hnangv i norm hietc nyouh orqc, hnangv i norm hietc nyouh dorh daaih gapv jienv benx yietc norm. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor orqc. Mbuo mienh nyei waac gorngv jaa nor orqc. Mbuo mienh gorngv, o, dauh mienh dorng jaa. Jaa joux waac, jaa se dorh daaih tipv faaux. Jaa se dorh daaih gapv liuz bun faaux. Dorng jaa naaic hnangv nor, mbuo mienh waac gorngv jaa naaic hnangv nor. Mbuo zuqc gorngv yaac mv dauh sieqv dorn nor, dorh daaih bun m'jangc dorn, dorh daaih tipv faaux. Ninh caux jienv meih nor, bun meih tipv faaux yiem meih nyei maengc, bun meih buangv yiem meih nyei maengc, caux meih, tengx meih. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, mbuo mienh nyei waac gorngv jaa dongh naaic orqc. Tin-Hungh orqc, ninh liepc jaa orqc, liepc wangc siangx nyei jaa. Mv baac zoux haaix nyungc orqc, jaa mv wangc siangx. Corc mbuo doqc taux Tin Deic Douh Sou da'3 zaang mbuo buatc orqc, weic zuiz, zuiz zoux bun mienh doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac, zoux dorngc Tin-Hungh liepc daaih nyei lingc. Zuiz se piatv Tin-Hungh nyei mouz deic. Yiem Tin Deic Douh Sou da'3 zaang orqc, mbuo buatc zuiz nyei jaax-zinh bun dauh doix mienh baamz zuiz orqc. Ninh mbuo orqc, zoux haaix nyungc? Ninh mbuo zoux liuz zuiz bun ninh mbuo jaa mv wangc siangx. Mbuo mangc muonc nor, mbuo buatc mengh nyei, jaa wangc siangx, jaa maiv wangc siangx nyei. Yiem naaiv Ging-Sou hnangv nor mbuo mangc taux muonc nyei da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux jaa butv baengc fai gorngv jaa mv wangc siangx. Yie sienx gorngv orqc, mbuo mouz laanh orqc, dorng jaa nyei mienh maaih ziangh hoc orqc, duqv seix deix mueiz orqc. Mbuo duqv seix deix mueiz gorngv taux gorngv mv wangc siangx nyei jauv, mv maaih haaix dauh dunh yunh orqc. Liuz nor mbuo gapv zunv i dauh mienh mv dunh yunh mienh nor, maaih ziangh hoc mbuo duqv seix deix mv wangc siangx nyei jauv nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv orqc, mbuo mv buatc se gorngv wangc siangx nyei jaa naaic hnangv haaix nor, mbuo mv maaih mouz deic nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo haaix nor duqv wangc siangx. Mbuo m'daaih laaic duqv gorngv mbuo nyei jaa wangc siangx nyei. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh cin-ndaangc orqc, ninh mbuo buangh ndaaih haaix kouv, ninh mbuo laaic duqv jaa daaih hnangv nor yietc seix zuqc hnangv nor diev, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv wangc siangx nyei jaa, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei maengc naaic gauh haih maaih wangc siangx. Mbuo buatc dauh doix mienh nyei jaa orqc, njaaux taux mbuo gorngv jaa butv baengc fai gorngv jaa mv wangc siangx nyei mbiuv naaic hnangv nor. Mbuo corc mbuo doqc Tin Deic Douh Sou da'3 zaang orqc, ninh mbuo zoux liuz zuiz orqc, mbuo buatc taux ninh mbuo zoux liuz zuiz, ninh mbuo nyei hnyouv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei naaic dorngc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh gorngv heuc mbuo, mbuo mv duqv nyanc mv zungh biouv. Nyanc nor mbuo dorngc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo muangx mienv nduov ninh mbuo orqc. Liuz ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo hnyouv guaix ninh mbuo ganh. Ih zanc orqc, Tin-Hungh orqc, ninh fiev jienv lingc yiem mbuo hnyouv, yiem jienv mbuo nyei nqorngv-famv orqc. Haaix zanc mbuo zoux dorngc naaic orqc, mbuo hiuv duqv guaix zuqc mbuo nyei, mbuo nyei hnyouv guaix zuqc mbuo nyei, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Liuz wuov zanc hnoi, Aa^ndam caux Haawaa mbuo buatc taux ninh mbuo zoux dorngc liuz Tin-Hungh, ninh mbuo jiez gorn bingx fai nduov ninh mbuo ganh laaic duqv gorngv ninh mbuo haih bingx duqv zuiz mbueiz nyei. Yiem wuov Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'8 yiemc, zuiz naaic zoux bun mbuo oix bingx, zoux bun mbuo naaic mv zingx orqc. Da'yietv jiex nyungc mbuo buatc taux naaic hnangv nor, zuiz naaic zoux bun ninh mbuo mv wangc siangx nyei jaa. Zuiz naaic zoux bun ninh mbuo oix bingx doic, oix mv zingx doic. Mbuo buatc mienh mv zingx, ninh mbuo oix bingx yiem jaa naaic weic zuqc maaih nyungc zuiz nyei, ninh mbuo zoux naaic hnangv nor. Zuiz naaic zoux bun mbuo gamh nziex orqc. Aa^ndam caux Haawaa gamh nziex, mbuo gamh nziex cing-nzengc nyei Tin-Hungh, horpc zuqc gamh nziex nyei. Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'10 yiemc, ninh mbuo gamh nziex daaih ninh mbuo bingx jienv. Jaa mv wangc siangx naaic weic zuiz. Zuiz naaic zoux bun mbuo gamh nziex. Gamh nziex naaic ninh mbuo mv bungx hnyouv doic. Gamh nziex naaic ninh mbuo mv a'hneiv doic. Mbuo buatc lorqc, ninh mbuo yietv zoux liuz zuiz ninh mbuo gamh nziex bingx jienv, ninh mbuo mv a'hneiv doic mi'aqv. Zuiz zoux bun jaa mv wangc siangx oc, ziouc maaih guaix doic. Corc mbuo doqc Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'9 yiemc taux 13 yiemc. Tin-Hungh naaic gaax Aa^ndam, Meih yiem haaix? Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv ninh yiem haaix oc. Tin-Hungh hiuv duqv ninh yiem haaix nyei, mv baac Tin-Hungh oix ninh nyiemc zuiz. Tin-Hungh naaic gaax Aa^ndam, Meih yiem haaix? Ninh bingx jienv ninh guaix Haawaa. Haawaa ninh guaix mienv. Ih jaax fih hnangv nyei oc, maaih mienh zoux liuz zuiz ninh mbuo guaix mienv fai pienx bun mienv. Maaih deix guaix ninh mbuo auv, guaix ninh mbuo nqox, ninh mbuo ganh zoux liuz zuiz. Maaih deix zoux liuz zuiz oc, ninh mbuo guaix mienh. Ninh mbuo gorngv laaix naaiv laaix wuov, ninh mbuo mv oix ndaam-dorng. Zuiz naaic hnangv nor. Zuiz naaic bun mbuo jaa mv wangc siangx, bun mbuo mv oix ndaam-dorng. Mbuo haiz jiex haaix dauh fai ninh mbuo zoux dorngc, gorngv, Yie dorngc Tin-Hungh yaac dorngc meih. Ndaawitv Hungh oc, dorn-faix oc, ninh mbuo dorngc Tin-Hungh yaac dorngc ninh die. Ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zuiz oc. Camv nyei mbuo buatc taux hnangv Haawaa gorngv nor, ninh gorngv, Naang ganh nduov yie, yie ziouc nyanc. Ninh mv gorngv zeiz lorqc, naang nduov yie mv baac yie ginv dorngc Ziouv, dorngc Tin-Hungh. Yie ginv bun yie nqox. Ninh mv ndaam-dorng taux ninh zoux nyei oc. Jaa mv wangc siangx weic zuqc camv nyei ninh mv ndaam-dorng taux ninh mbuo zoux nyei. Yiem naaiv seix zaangc nor mbuo zoqc nyei oc, cuotv liuz mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, camv nyei ninh mv ndaam-dorng taux ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo guaix mienh, guaix mienh weic naaiv weic naaiv, laaix naaiv laaix wuov hnangv. Ga'ganh zoux dorngc, ga'ganh ginv zoux, mv baac gorngv laaix mienh. Bun jaa mv wangc siangx i hmuangv, zorqv mbuo mv ndaam-dorng mbuo zoux nyei oc, mbuo mv maaih hnoi maaih wangc siangx nyei jaa. Zuiz naaic mv daan hoic Aa^ndam caux Haawaa nyei maengc, hoic ninh mbuo nyei jaa, bun jaa mv wangc siangx. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox dauh dauh m'sieqv dorn naaiv, ninh hnangv naaiv gorngv, Maaih sin nyei ziangh hoc yie oix tipv bun meih kouv, ndutv sin nyei ziangh hoc meih oix zuqc mun, mv baac meih oix longc meih nyei nqox, meih nyei nqox yaac oix gunv jienv meih. Zuiz oc, mbuo buatc taux yiem Tin Deic Douh Sou da'3 zaang 16 yiemc, zuiz zoux bun m'sieqv dorn maiv oix mbuoqc nqox. Zuiz zoux bun nqox maiv oix goux ganh nyei auv, mv baac oix gunv ninh nyei auv. Mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh oc, se gorngv mbuo nqox gengh hnamv gorx mbuo, ninh mbuo hnamv mbuo, ninh goux mbuo naaic, maaih haaix dauh sieqv dorn mv oix mienh goux? Haaix dauh sieqv dorn naaic oix nyei. Mv baac se gorngv mbuo zoux nqox nyei fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo zoux sic puix duqv mbuoqc, puix duqv taaih nyei. Se gorngv hnamv Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn ninh mbuo gengh mbuoqc, ninh mbuo gengh taaih nyei. Mv baac weic zuqc zuiz zoux bun m'sieqv dorn mv oix mbuoqc nqox, benx jaa mv wangc siangx nyei jaa. Naaiv mbuo buatc taux jiez gorn hnangv nor, jaa mv wangc siangx oc, jaa mv wangc siangx weic zuiz. Wuov nyungc oc, jaa wangc siangx nor weic ei Ziouv nyei waac. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor oc. Sienx Yesu mienh aah, hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux pou-tong nyei eix leiz oc, zuiz bun mbuo jaa mv wangc siangx, zoux horpc Tin-Hungh bun mbuo jaa wangc siangx. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv nor, mbuo mv maaih hnoi maaih wangc siangx nyei jaa. Dorng jaa nyei sienx Yesu mienh, sienx Yesu oc, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, ziouc haih ei jienv Tin-Hungh liepc jaa nyei mouz deic. Nqox haih hnamv auv, auv haih mbuoqc nqox. Naaiv se oc duqv nzuonx Tin-Hungh liepc nyei. Yiem Tin Deic Douh ndaangc zuiz naaic Tin-Hungh liepc daaih hnangv nor, nqox hnamv auv, auv mbuoqc nqox. Mv baac yietv zoux liuz zuiz oc, auv mv oix mbuoqc nqox, nqox mv goux auv, mv baac oix gunv auv, oix hoic auv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu duqv siang-yungz jiex daaih nor, duqv Tin-Hungh aengx bun mbuo nzuonx ninh nyei fangx zeiv oc, duqv ninh liepc nyei mouz deic daaih. Mbuo zoux nqox mienh yiem E^fe^so Sou, Ging-Sou se daaih gorngv mbuox mbuo oc, heuc mbuo zoux nqox mienh hnamv mbuo nyei auv, hnangv Yesu Giduc nor hnamv jiu-baang siev ninh nyei maengc. Zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv ninh mbuo mbuoqc Yesu Giduc nor. Mv mbuoqc Tin-Hungh nyei auv mv haih mbuoqc nqox, mv hnamv Tin-Hungh nyei nqox mv haih hnamv ninh mbuo nyei auv. Ging-Sou naaic njaaux mingh, se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux pou-tong nyei Ging-Sou nyei eix leiz naaic, mbuo mv maaih hnoi maaih wangc siangx nyei jaa. Naaiv jien nyei oc, Ging-Sou buangv nzengc, buangv nzengc nyungc zeiv gorngv taux gorngv wangc siangx nyei jaa fai mv wangc siangx nyei jaa, jaa wangc siangx fai jaa mv wangc siangx. Nyungc zeiv bun deix mbuo mangc taux i hmuangv nyei mienh oc. Wangc siangx nyei jaa naaic hnangv mbuo waac hnangv Apc^laa^ham caux Silaa. Silaa ninh gorngv heuc ninh nyei nqox zoux ziouv, mbuoqc ninh nqox. Ging-Sou ninh gorngv oc. Mbuo buatc Lu^te caux Mbo^atc oc. Mbuo buatc taux ninh ginv longc ninh nqox, ninh nqox ginv longc ninh auv weic hnamv. Mbuo buatc taux oc, maaih dauh i hmuangv heuc Priscilla caux Aquila. I hmuangv juangc gong zoux, juangc kuv fienx douc, juangc nyungc-nyungc zoux yiem ninh mbuo maengc. Mbuo buatc taux mv deix i hmuangv naaiv benx kuv nyungc zeiv, gan Baulo caux Baulo liuz aengx njaaux Apollo. Mv daan hnangv mbuo buatc orqc, Yosepv caux Maa^li^yaa, Ging-Sou ninh gorngv Yosepv benx kuv mienh, mv oix ninh auv zuqc nyaiv. Mv baac mbuo buatc fin-mienh bun ninh auv maaih Singx Lingh maaih gu'nguaaz daaih orqc, ninh gorngv ninh bingx jienv tuix. Mv baac ninh benx kuv mienh, mv oix bun ninh auv zuqc nyaiv. Mbuo zoux nqox mienh, haaix dauh yiem mbuo maengc mbuo ziangh gorngv, haaix nyungc yie zoux baac yie mv oix bun nyei auv zuqc nyaiv. Mbuo maaih nyungc nqox, maaih nyungc hnamv naaic. Corc auv zieqv duqv nyei orqc, ninh mbuo gengh mbuoqc, ninh mbuo gengh hnamv nyei, duqv zieqv duqv nyungc naaic. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv, mbuo buatc E^se^te caux hungh diex. Mbuo buatc orqc, longx nyei jaa naaic hnangv nor, hiuv duqv mienh zoux dorngc, mingh mbuox meih nqox gorngv meih nyei jien zoux dorngc, meih nyei jien oix daix yietc fingx mienh. Tov meih liuc leiz dangh naaic, zorc dangh naaic. Mbuo buatc nyei orqc, oix bun ninh nqox duqv longx, mv oix bun ninh nqox zoux dorngc. Mbuo buatc longx nyei jaa naaic hnangv nor, mv wangc siangx nyei jaa naaic mbuo buatc taux hnangv Mose caux Nzepc^fo^laa. Ninh gorngv, meih dauh lov naaic, oix mienh hnangv jiex gaatv, ninh nyei dorn ndongc naaiv hlo jiex gaatv, liemh deix ndopv nyanc aqv. Hnangv nor gorngv ninh nqox orqc. Mbuo jangx duqv saah? Mbuo buatc Saa^lo^morn caux 1000 dauh auv orqc. Wuov deix auv guai jiex nyei mienh longc dorngc auv 1000 dauh liuz, wuov dauh auv nduov ninh zaangc naaiv, wuov dauh auv nduov ninh zaangc wuov, wuov dauh auv nzaeng naaiv, wuov dauh auv nzaeng wuov. Mbuo jangx duqv maaih dauh auv nor mv benx jiex nyei auv yiem naaiv Ging-Sou, haaix dauh mv benx jiex nor heuc Yaa^saa^mben orqc. Yaa^saa^mben naaic ih jaax hnoi mv maaih haaix dauh heuc norm mbuox. Norm mbuox naaic, sieqv dorn nyei mbuox naaic mv maaih haaix dauh heuc weic zuqc naaic mv benx jiex dauh auv. Yaa^saa^mben caux Aa^hapc orqc, nduov I^saa^laa^en Mienh mingh zaangc zienh, daix nzengc Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo jangx duqv orqc, maaih dauh mienh heuc Naa^mbo orqc, ninh auv heuc Aa^mbi^gaa^yin. Ninh auv naaic auv-guai, nqox hngongx. Mbuo buatc taux Ndaawitv tengx ninh mbuo goux ziex nyungc nyei. Ndaawitv mingh taux gorngv, Ei, yie mbuo tengx mbuo mangc jienv mbuo ndau, mangc jienv ziex nyungc saeng-kuv, tov bun deix ga'naaiv yie mbuo nyanc maah! Ninh nqox ga'naaiv hngongx gorngv, Yie fungc zuqc bun orqc. Ndaawitv qiex jiez gorngv oix mingh daix ninh mbuo orqc. Liuz mingh taux ndaamv-jauv, ninh auv taux daaih dangv jienv gorngv, O, tov meih korv-lienh yie mbuo. Nyei nqox naaic ninh hnamv tong nyei mienh. Ninh auv tengx ninh jaiv sic liuz, mv baac ninh nqox daic mi'aqv orqc. Ga'naaiv waaic ninh daic liuz, liuz dauh auv mingh longc Ndaawitv Hungh. Mbuo buatc longx nyei auv. Yiem naaiv mbuo buatc taux yie gorngv nyei eix leiz maaih ziex nyungc fangx nyei naaiv Ging-Sou buangv nzengc orqc, jaa wangc siangx caux jaa mv wangc siangx nyei, weic zuiz orqc bun mbuo zuqc daic, bun jaa mv wangc siangx. Kungx sienx Yesu duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, duqv Tin-Hungh fioux nzengc zuiz, duqv siang-yungz jiex daaih, duqv goiv yienc nyei maengc, duqv siang-ziangh maengc, cingx daaih haih maaih wangc siangx nyei jaa weic Ziouv ceix nyei jaa naaic hnangv nor. Zorqv mbuo doqc E^fe^so Sou 2 zaang 1 yiemc taux 7 yiemc, Lomaa Sou 6 zaang 11 yiemc taux 13 yiemc. Sorng mbuo mv zeiz hnangv nor, mbuo mv haih wangc siangx jaa. Mbuo mangc orqc, goiv diev jienv yiem, goiv yiem hnangv, mv gengh zien maaih, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv hnamv nyei gorn naaic, mbuo mv haih hnamv mienh. Siang-yungz jiex daaih mienh dongh hnoi-hnoi zanc-zanc. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, siang-yungz jiex daaih mienh dongh hnoi-hnoi zanc-zanc bun Singx Lingh gunv. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu liuz hnangv nor gorngv liuz hnangv, mv baac zorngv mbuo mv zeiz zanc-zanc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, bun Singx Lingh longc Ging-Sou nyei waac dorh mbuo, mbuo mv haih maaih wangc siangx nyei jaa. Mbuo buatc taux mv zeiz nor, liemh zeih nduqc dangh hnangv orqc, mbuo maaih domh sic. Yiem mbuo jaa hnangv nor, jaa mbaang se siepv, jaa wangc siangx naaic aqc haic. Jaa mv wangc siangx naaic weic ziex nyungc, weic camv nyungc gorx bun jaa mv wangc siangx. Jaa wangc siangx naaic zoqc nyei. Jaa mv wangc siangx naaic camv gorx, jaa wangc siangx naaic zoqc nyei. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor oc. Weic naaiv mbuo buatc taux jaa butv baengc, jaa mv wangc siangx nyei mbiuv naaic gengh nqaengc gorx yiem naaiv Ging-Sou. Butv baengc fai gorngv mv wangc siangx nyei jaa naaic maaih nqox mv hnamv ninh mbuo auv. Mv deix naaiv bun mbuo mangc nqaengc gorx Ging-Sou njaaux taux maaih auv mv mbuoqc ganh nyei nqox. E^fe^so Sou 5 zaang 22 mingh taux 25 yiemc, 33 yiemc, Ko^lo^si Sou 3 zaang 19 yiemc. Jaa mv wangc siangx nor mbuo buatc maaih nqox mv hnamv auv, maaih auv mv mbuoqc nqox. Butv baengc mv wangc siangx nyei jaa naaic maaih qiex jiez liuz baamz zuiz. I hmuangv naaic ndaaih maaih ziangh hoc mbuo qiex jiez doic nyei. Mv baac qiex jiez liuz doic mbuo guangc zuiz fai qiex jiez liuz doic mbuo tov zuiz fai oc, zorc mbuo nyei sic. Mv baac qiex jiez liuz baamz zuiz hnangv E^fe^so Sou 4 zaang 26 gorngv nor, meih mbuo qiex jiez maiv dungx qiex jiez liuz daaih baamz zuiz. I hmuangv mbuo qiex jiez liuz mbuo baamz zuiz nor, mbuo buatc butv baengc mv wangc siangx nyei jaa naaic maaih hnangv nor. Butv baengc mv wangc siangx nyei jaa naaic ninh mv maaih ziepc zuoqv bun doic hnangv Hipv^lu Sou 13 zaang 4 yiemc. Zorqv mbuo mv maaih ziepc zuoqv bun doic nor, meih gorngv nyei mv zeiz, meih laengz nyei mv ei, meih gorngv nyungc zoux nyungc oc, benx mv wangc siangx nyei jaa. Butv baengc mv wangc siangx nyei jaa naaic maaih hnyouv waaic oc, maaih hnyouv waaic. Naaiv Ging-Sou ninh mengh nyei oc, butv baengc mv wangc siangx nyei jaa naaic weic maaih hnyouv waaic, hnyouv orqv, hnyouv im, hnyouv namx, hnyouv cunv, hnyouv beqv, hnyouv camv, hnyouv ciouv, hnyouv doqc, hnyouv faanh lunc, hnyouv hanc, hnyouv hepc, hnyouv hlo, hnyouv jieqv, hnyouv lengc, hnyouv maiv zingx, hnyouv mbiouh, hnyouv mbungh mbienv, hnyouv mun, hnyouv ngaengc. Mbuo buatc mengh nyei oc. Haaix nyungc baac jiez gorn yiem hnyouv. Butv baengc mv wangc siangx nyei jaa naaic maaih hnyouv waaic. Corc mbuo mangc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Waac da'feix zaang 23 yiemc, oix zuqc faix fim goux longx meih mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn se yiem hnyouv daaih. Mbuo zuqc goux longx mbuo hnamv nyei sic nqorngv-famv oc. Cong-Mengh Waac 14 zaang 30 yiemc gorngv, hnyouv baengh orn sin kuh yiem, mv baac mueic jieqv hanc bun mbungv laatv. Cong-Mengh Waac 10 zaang 13 yiemc gorngv, hnyouv njien-youh hmien ziouc njang, mv baac hnyouv nzauh kouv mba'nziu mbaaix. Mbuo buatc maaih deix mienh nor gorngv mba'nziu oc, nzauh gorx daic nor naaic gengh maaih nyei oc. Ih zanc nor ndie-sai nor zaah duqv maaih nyungc nyei. Maaih deix mienh nzauh gorx nyiemv gorx siangx daic weic zuqc mba'nziu mbaaix naaic gengh maaih nyei hnangv nor. Butv baengc mv wangc siangx nyei jaa naaic, hnangv gorngv maaih laanh zoux dorngc laanh liuz mv baac mv guangc zuiz. Mbuo mangc Ging-Sou ninh hnangv gorngv, Yaagorpc Sou da'hmz zaang 16 yiemc gorngv, hnangv naaic meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh. I hmuangv naaic jaa mv wangc siangx nyei mbiuv naaic ninh mbuo mv guangc doic. Faix fiuv sic mv baac meih mv guangc doic nor, aav dangh meih benx domh sic mi'aqv. Yietc nyungc meih jangx jienv jangx jienv benx domh sic oc hnangv nor. Yaagorpc Sou gorngv, hnangv naaic meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux. Meih mbuo baeng, ninh gorngv meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Kuv mienh daux gaux, ninh nyei daux gaux waac maaih qaqv maaih lingc. Maaih deix mienh kungx gorngv naaiv daux gaux jauv nor oc. Mv baac naaiv jaa nyei jauv oc, mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh. Yie zuov jienv ninh dorngc liuz yie, ninh mv daaih nyiemc yie, yie mv nyiemc ninh. Ninh mv caux yie gorngv waac, yie mv caux ninh gorngv waac. Mangc gaax mbuo seix gaax haaix dauh gauh lauh jiex oc. Mbuo buatc taux mv wangc siangx jaa hnangv nor. Wangc siangx jaa nor, mv zeiz meih dorngc, mv baac meih hiuv duqv gorngv i hmuangv naaic ninh mbuo mv horpc doic nor oc. Meih nyei daux gaux waac Tin-Hungh mv muangx nor, Ging-Sou ninh gorngv oc. Ninh dangv jienv meih daux gaux waac hnangv nor, meih mingh mbuox ninh gorngv, yie mv gunv gorngv meih gorngv naaic dorngc, mv baac yie dau dorngc, fai gorngv yie zoux naaiv dorngc meih. Nyiemc ganh zoux faix oc. Hnangv naaic mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux. Mbuo seix mangc gaax maah, dauh mienh mv horpc meih, meih caux ninh mv horpc nor, meih daux gaux weic ninh mangc gaax maah. Meih auv caux meih mv horpc nor, meih gorngv, yie zuqc daux gaux weic nyei auv nor, mbuo zungv mv haih gorngv oc. Hnangv nor se daaih Ging-Sou njaaux taux mbuo oc, butv baengc mv wangc siangx jaa naaic, maaih laanh mv guangc laanh zoux dorngc nyei. Jiex nyei mbuo mangc taux butv baengc mv wangc siangx nyei jaa naaic, maaih douh ganh duqv longx, kungx hnamv ganh nza'hmien buonc nyei mienh yiem jaa. Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang da'faam mingh taux da'feix ninh gorngv, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Mbuo duqv nyungc auv duqv nyungc nqox nor, funx meih auv gauh longx meih, funx meih nqox gauh longx meih. Mbuo laanh nyiemc bun laanh. Oix zuqc laanh nyiemc bun laanh oc. Laanh funx mienh gauh longx mbuo. Maiv dungx kungx hnamv ganh nza'hmien buonc. Oix zuqc hnamv oc, maaih hnyouv jangv nyei jangx taux ga'nyiec mienh. Mv dungx hnamv taux mbuo zoux nqox nyei nza'hmien buonc, mbuo hnamv taux mbuo auv nza'hmien buonc. Mv dungx hnamv taux zoux auv nza'hmien buonc, hnamv taux zoux nqox nza'hmien buonc, hnamv taux ga'nyiec mienh. Oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec mienh. Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc nyei hnyouv nor. Yesu ninh mv hnamv taux ninh ganh nza'hmien buonc oc, ninh daaih fu-sux mienh. Sortv mbuo i hmuangv nor, butv baengc maaih mv wangc siangx nyei jaa naaic, maaih mienh ninh mbuo douh ganh duqv longx, kungx hnamv ninh mbuo ganh nza'hmien buonc nyei mienh. Butv baengc maaih mv wangc siangx jaa naaic, maaih mv korv-lienh caux mv taaih doic yiem jaa. Da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'cietv yiemc gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn, yaac oix zuqc taaih auv weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Jiex gorngv mbuox mbuo oc, heuc meih mbuo oc, maaih butv baengc, maaih mv wangc siangx nyei jaa naaic, maaih mv korv-lienh, mv taaih mbuo ganh nyei auv nyei mienh. Mbuo buatc taux loz-hnoi mbuo Iu-Mienh oc, mbuo gorngv mbuo gorngv auv daaih, yie cuotv nyaanh daaih zoux daaih, dorh ninh daaih zoux nyei bou. Ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor hnamv oc. M'dauh auv daaih zoux nouh, zoux mbuangz, zoux taux zuangx, zoux laangh nor, ninh gorngv dangx jaangh aqv nor, ninh hnangv nor gorngv oc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh fu haih zeiz hnangv nor? Ging-Sou hnangv naaiv njaaux taux naaiv. Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo zoux nqox mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Hnangv nor mbuo gorngv duqv dauh mbuangz dauh, mbuo duqv auv daaih yiem jienv mbuo biauv oc. Mbuo duqv auv daaih, mbuo zuqc korv-lienh mbuo nyei auv. Ging-Sou ninh njaaux taux gorngv, weic zuqc ninh mbuo gauh mau deix hnangv nor lorh, mbuo nyiex maeqc i jui, ninh mbuo nyiex jui eix leiz naaic hnangv nor aqv. Yiem wuov zoux ndeic nyei ziangh hoc naaic, mbuo bouh ga'naaiv gauh hiev deix, ninh mbuo bouh gauh heng deix. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mv baac ninh gorngv yaac oix zuqc taaih ganh nyei auv. Oix zuqc taaih auv weic zuqc ninh mbuo caux mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh nyei buonc. Maaih leiz gorngv jaa, jaa mbuo hiuv duqv nyei saah? Jaa joux waac naaic, mbuo buatc taux mbuo mienh gorngv dorng jaa nor, jaa joux waac nyei eix leiz naaic hnangv nor aqv. Meih auv caux meih i laanh benx yietc laanh mienh oc. Ninh mbuo jaa jienv meih, bun meih duqv buangv, bun meih duqv gaux. Hnangv nor nor haaix nyungc meih duqv, ninh yaac duqv fih hnangv nyei. Mbuo i dauh benx norm sin nyei mienh. Hnangv nor naaic mbuo taaih mbuo auv. Haaix laanh mienh gorngv doqc ninh mbuo auv, gorngv doqc ninh mbuo ganh. Yie jangx zuqc maaih dauh mienh oc, gorngv ninh ganh ga'naaiv hngongx, mv baac ninh qiex jiez ninh auv daaih. Liuz ninh gorngv, yie gengh hngongx haic oc. Ninh mv gorngv taux ninh hngongx lorqc, mv baac yie gorngv, ninh gorngv taux ninh auv benx ga'naaiv hngongx nor. Ninh auv gorngv guai ninh, ninh auv gorngv, yie hngongx daaih se daaih longc meih. Se gorngv yie guai yie fungc longc meih, meih gorngv yie hngongx naaic. Mv baac dauh jangc dorn gorngv ninh haih hnamv duqv tong nor, ninh hiuv duqv gorngv oc, i dauh benx yietc dauh nor, ninh taaih ninh auv, ninh daanh ninh auv naaic daanh zuqc ninh ganh oc. Ninh gorngv nqemh ninh auv hngongx nor, ninh gauh hngongx jiex se daaih longc ga'naaiv hngongx hnangv nor naaic. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv taaih ninh auv weic zuqc ninh caux ninh mbuo duqv fih hnangv nyei. Mv daan hnangv oc, mv daan gorngv ninh mbuo juangc duqv yietc liuz maengc hnangv, mv baac ninh mbuo weic zuqc se gorngv ninh mbuo maaih sic yiem jaa mv wangc siangx nor, ninh gorngv mbuo daux gaux nyei waac zungv laanh jienv. Zuiz naaic nqaeqv mbuo nyei daux gaux waac caux Tin-Hungh oc. Yie mv sienx gorngv haaix dauh caux ninh mbuo auv nzaeng jaax liuz fai mv horpc doic liuz haih daux gaux weic ninh mbuo auv, haih daux gaux weic ninh mbuo nqox, haih caux Tin-Hungh gorngv taux naaic, cuotv liuz ninh mbuo nyiemc zuiz. Butv baengc oc, butv baengc mv wangc siangx nyei jaa weic lorz zuqc mv ziangh horngh nyei auv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux maaih butv baengc, maaih mv wangc siangx jaa naaic weic zuqc mienh lorz dorngc auv. Cong-Mengh Waac 31 zaang da'10 yiemc. Haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv, ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Mbuo gorngv taux mbuo zoux nqox oc, mbuo lorz auv, lorz duqv ziangh horngh mv zeiz hungh hec. Hnangv lorz duqv la'bieiv-jaaix nyei mienh mv zeiz. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv mbuo buatc mangc jien-jieqv deic-bung oc, ninh mbuo wetv lorz la'bieiv-jaaix nor, ninh gorngv yietc seix mienh wetv lorz mv duqv norm la'bieiv-jaaix, lorz duqv norm la'bieiv-jaaix naaiv yietc seix butv zoih aqv. Mv baac yietc seix mienh lorz mv buatc norm la'bieiv-jaaix, gengh zoqc gorx lorz duqv naaic la'bieiv-jaaix, lorz daaih daaih maaic bun mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung jaaix gorx mv fungc deix la'bieiv-jaaix naaic. Maaih deix oc, ziangh seix lorz mv baac mv buatc, m'daaih hnangv i hmuangv nor oc. Ziangh seix zuov, ziangh seix lorz mv baac mv lorz mv buatc. Se gorngv meih mbuo lorz buatc, gengh oix zuqc goux longx. Haaix dauh lorz buatc la'bieiv-jaaix naaic, gengh zuqc nanv jienv longx gorx, dorh jienv nzuonx daaih, siou longx gorx weic zuqc maaih la'bieiv-jaaix. Mbuo haaix dauh lorz duqv auv, lorz duqv nqox hnangv naaiv la'bieiv-jaaix, gengh zuqc siou longx, oix zuqc goux longx, oix zuqc mangc longx, oix zuqc zoux daaih bun meih la'bieiv-jaaix maaih jaax-zinh gorx mv fungc aqv. Meih auv meih nqox oc, maiv maaih haaix laanh mienh, zoux auv mienh zoux nqox mienh oc, mv oix ninh mbuo auv ninh mbuo nqox gorngv ninh mbuo naaic jaaix bun ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv haih buatc taux naaic oc, mbuo dorng jaa daaih hnangv loz-hnoi mienh nor, liuz mv buatc taux mbuo auv jaaix, mv buatc taux mbuo nqox jaaix, zuov taux nzuonx seix mbuo se daaih hiuv duqv nor, zaaih bun mbuo mi'aqv. Naaic jienv nyei Ging-Sou njaaux taux butv baengc mv wangc siangx jaa naaic hnangv nor. Butv baengc mv wangc siangx jaa naaic mv ceix doic daaux nzuonx ninh mbuo caeqv doic. Corc mbuo doqc Te^saa^lo^ni^gaa Sou, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 11 yiemc. Mv bouh doic faaux daaux nzuonx caaiv doic i hmuangv naaic hnangv nor, mv wangc siangx jaa naaic hnangv nor, mv tengx doic bouh heng deix corc aengx jaa hniev deix ninh mbuo hoic zuqc deix. Mbuo buatc lorqc, mau nyei ziangh hoc naaic mv tengx heng corc aengx jaa hniev. Ndorpc nyei ziangh hoc naaic mv tengx ken corc aengx mv tengx baav jienv daaux nzuonx corc jaa fongv deix. Hnangv maaih deix mienh nor, ninh mbuo auv zoux haaix nyungc mv horpc nor, aengx jaa deix ninh mbuo mv zorc. O, hnangv yie gorngv nor, haaix dauh gorngv mbuox yie, mv baac yie jangx duqv haaix dauh mienh gorngv ninh mbuo auv cie zong jaax. Cie zong jaax liuz ninh mbuo corc daaux nzuonx gorngv orn ninh mbuo auv se gorngv, aav, cie zong waaic nzengc, ndongc naaiv waaic, mv zong zuqc meih caux jienv nzuonx seix. Hnangv nor gorngv oc, naaic dongh yie gorngv mv wangc siangx nyei jaa dongh naaic aqv. Mv ceix doic. Se gorngv yie gorngv mbuox mbuo maah, se gorngv mbuo nyei auv zong zuqc jaax oc, da'yietv jiex nyungc ninh gorngv mbuox mbuo ninh zong zuqc jaax fai zong zuqc haaix nyungc baac, mbuo naaic gaax ninh longx nyei fai? Ninh gorngv, ov, longx nyei. Mbuo gorngv longx nor mv benx haaix nyungc, dieh nyungc nor mv benx haaix nyungc. Mbuo hnangv nor gorngv nor ninh gamh nziex gorngv mv fungc aqv, zong liuz sin zinx nzengc. Mv baac ninh duqv norm hnyouv gorngv, ov, nyei nqox ninh cau fiem taux yie nyei, yie longx nor gaux aqv. Hnangv nor liuz nor, ninh hiuv duqv gorngv naaic ninh nqox hnamv ninh nyei, ninh naaic gauh jaaix deix hieqv nyei aqv. Hnangv nor aqv. Mv gunv gorngv mbuo cie ndongc haaix jaaix baac mbuo zong waaic liuz, mbuo qiex jiez ninh weic zuqc ninh zong zuqc hieqv waaic. Mbuo hnamv gaax oc, ninh hnamv daaih nor, naaic hieqv zungv gauh jaaix deix bun nyei nqox bun taux yie. Butv baengc mv wangc siangx nyei jaa naaic, maaih bingx doic nyei jauv, maaih mv zingx nyei sic. Hnangv jiex gorngv nor, maaih gorngv-baeqc nyei jauv, maaih nduov nyei jauv, maaih mv ei laengz nyei waac nyei jauv. Corc mbuo doqc Lewi Sou 19 zaang 11 yiemc, Lugaa Sou 21 zaang 8 yiemc, mbuo buatc maaih nyei oc. Mv wangc siangx jaa nor, mv deix maaih nzengc. Meih mv bungx hnyouv doic. Meih gorngv meih mingh naaiv, meih mingh ganh norm dorngx. Meih gorngv meih norm coc nzuonx, meih hnangv nor nzuonx. Meih laengz jienv gorngv ih hnoi caux meih mingh naaiv, ih hnoi mv mingh, gorngv diuh nyungc daaih zoux. Mv wangc siangx jaa hnangv nor. Mbuo mv buatc cing oc, mbuo mv buatc cing butv baengc mv wangc siangx nyei jaa. Naaiv mbuo buatc taux camv gorx yiem naaiv seix zaangc nor, yie mv zuqc gorngv muonc nyei, mv baac yie oix saauv deix bun mbuo hnoi-hnoi mbuo haiz nyei. Mbuo haiz taux naaiv nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo jaa mv wangc siangx nyei oc. Hnoi-hnoi mbuo haiz taux naaiv, mbuo buatc cing butv baengc mv wangc siangx jaa. Mbuo zanc-zanc haiz mienh gorngv mbuo dorh guangc doic jauv daaih gorngv haeqv doic. M'deix i hmuangv hnangv zanc gorngv guangc loh, yie guangc loh, yie guangc loh, yie guangc loh. Naaic ninh mv wangc siangx jaa. Wangc siangx jaa naaic dorng jaa yietc seix ninh mv dorh naaic gorngv. Dorh mienh nyei auv, mienh nyei nqox daaih beiv ganh nyei auv, mienh nyei nqox oc. Ninh mbuo hnangv nor zoux naaic mv wangc siangx jaa. Mienh nyei nqox ninh mbuo jienh zoux gong ziex norm gong nzuonx daaih haaix dauh zoux nzengc, nyei nqox nzuonx daaih kungx bueix jienv ndau hnangv. Mv wangc siangx nyei jaa oc. Mienh nyei auv ninh mbuo jienh zorng duqv ninh mbuo yaauc. Nyei auv nyungc mv oix zuqv yaauc, mv oix zorng, mv oix mingh haaix ndau. Mbuo buatc cing nyei oc. Dorh mienh nyei auv, dorh mienh nyei nqox daaih beiv ganh nyei, hanc mienh nyei, daanh ganh nyei auv, daanh ganh nyei nqox. Mv wangc siangx nyei jaa. Liemh mv bungx hnyouv doic oc, mv bungx hnyouv doic zoux nyei sic. Ei, yie mangc gaax meih phone. Meih heuc haaix dauh aqv? Meih caux dauh gorngv waac? Yie taux naaic buatc meih nqopv nyei niaa. Yie taux naaic buatc meih nziapc dangh oc. Mv wangc siangx jaa. Wangc siangx jaa meih bungx hnyouv nyei, meih gorngv nyei, meih gengh ei jienv zoux. Mbuo oix mienh bungx hnyouv naaic, mbuo zoux nqox mienh lorqc, mbuo hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux ziex hnyangx nor, mbuo nyei auv bungx hnyouv aqv. Mbuo nyei nqox yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo zoux auv mienh, mbuo hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux oc, camv hnyangx deix mbuo bungx hnyouv mi'aqv. Naaic deix zungv naaic mbuo buatc zorc taux hnangv nor. Mv wangc siangx nyei jaa naaic, butv zuiz nyei baengc naaic, bun zuiz morh linc gunv jaa mbuo buatc taux. Mouz laanh mbuo buatc jiex nyei, mbuo yaac hiuv duqv nyei, mv zuqc gorngv taux bun zuiz morh linc nyei jaa naaic. So mbuo buatc taux mv wangc siangx jaa hnangv nor. Mv baac yie oix longc ziangh hoc gorngv camv nyei oc, jaa wangc siangx fai gorngv wangc siangx nyei jaa naaic hnangv haaix nor. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor? Oix ceix wangc siangx nyei jaa, yiem jaa butv baengc nyei lungh ndiev, jaa mv wangc siangx lungh ndiev, mbuo hiuv duqv gorngv camv gorngv mv wangc siangx oc. Hnangv nor mbuo hnangv nor zoux oc, cuotv liuz Yesu oc, mbuo mv haih liepc, mv haih ceix wangc siangx nyei jaa. Oix maaih wangc siangx jaa, oix zuqc maaih wangc siangx nyei lingh wuonh. Maaih wangc siangx lingh wuonh cingx daaih haih maaih wangc siangx nyei jaa. Dorng jaa nyei mienh, maaih jaa nyei mienh oc, i hmuangv oix zuqc zieqv duqv gorngv oc, dorng jaa se gorqv-mienh fai gorngv ganh laengz waac, liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Se gorngv oc, m'dauh mienh naaic mbuo zoux nqox nyei mienh, zoux auv nyei mienh oc, mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh naaic, aqc nyei bun mbuo ziepc zuoqv bun doic. Hnangv nor nor mbuo dorng jaa mienh oc, maaih jaa mienh oc, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo ganh nyei gorqv-zeic nyei maengc naaic, mbuo oix zuqc laengz ngaengc waac bun taux Tin-Hungh. Dorng jaa mienh naaic benx laengz ngaengc waac, liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh yaac caux doic. Hnangv nor mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo mv daan hnangv mbuo laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh caux doic, jienv jiex oc, haih dangv jienv oc, haih goux jienv jaa, tengx mbuo oc, dongh mbuo mv bun mbuo nyei jaa haih mbaang fai jaa haih waaic naaic, se weic zuqc haaix nyungc oc, dangv jienv oc waaic nyei jauv, dangv jienv zuiz jauv, se ziepc zuoqv nyei bun Ziouv yiem ninh nyei waac oc. Corc mbuo sienx Yesu mienh mbuo ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux nor, mv maaih mienh buatc mv baac meih ziepc zuoqv nyei. Hnangv nor meih ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei nqox, meih ziepc zuoqv bun meih nyei auv. Ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei auv nyei mienh yaac ziepc zuoqv bun ninh nyei nqox nyei mienh. Mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei mienh aeqv, ninh mv haih ziepc zuoqv bun ninh mbuo auv, bun ninh mbuo nqox. Hnangv nor jienv jiex nor mbuo zuqc ceix mbuo nyei maengc daaih yiem Tin-Hungh nyei waac benx ziepc zuoqv nyei. Naaiv hnangv nor nyei, se gorngv oc mbuo mv hnamv zeix mbuo daaih wuov dauh, mbuo mv hnamv Tin-Hungh zeix mbuo daaih wuov dauh naaic, mbuo fungc haih hnamv duqv Tin-Hungh bun mbuo nyei jaa oc, bun mbuo nyei jaa naaic zanc-zanc maaih ziex nyungc haih cuoqv zuqc mbuo. Corc mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo haih zien-zien nyei hnamv duqv Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih nyei mienh. Weic i hmuangv ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, bun i hmuangv haih wangc siangx, haih simv nqoi zuiz, simv nqoi ndiqv zuqc ndorpc nyei ga'naaiv, simv nqoi mienh zaeng nyei koux, fai gorngv mienv zaeng nyei koux, simv nqoi kuotv bun mbuo mv ndorpc aqv. Naaiv naaic hnangv nor, I hmuangv naaic cuotv liuz naaiv hnangv nor, weic naaiv yie gorngv se gorngv mbuo oix maaih longx nyei jaa, mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc ei Tin-Hungh waac. Mbuo zoux auv nyei mienh oc, mbuo oix maaih longx nyei nqox, oix zuqc kuinx ninh mbuo, oix zuqc orn ninh mbuo, oix zuqc nunc ninh mbuo heuc doqc Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac. Mbuo oix maaih longx nyei auv oc, mbuo zuqc kuinx, oix zuqc nunc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Hnangv nor, ninh mbuo ei Tin-Hungh nor, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei Tin-Hungh waac zoux, mbuo duqv longx nyei kuv nyei auv. Weic naaiv zoux i hmuangv nyei mienh longx jiex mbuo haih zoux naaic kuinx doic mingh gan longx Tin-Hungh. Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo hnangv haaix nor zoux caux ziangh weic ceix wangc siangx nyei jaa. Se gorngv zuiz caeqv jaa nor, bun jaa mv wangc siangx. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac bun mbuo nyei jaa haih wangc siangx. Maaih jaa, hnangv yie gorngv nor, maaih jaa ei jienv Tin-Hungh waac bun mbuo gengh haih wangc siangx nyei jaa. Naaiv mbuo zoqc nyei mbuo duqv seix deix mueiz hnangv nor oc. Jaa wangc siangx weic ceix wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv jiex nyungc hnangv nor, mbuo oix maaih wangc siangx jaa. Jaa wangc siangx naaic ninh mbuo ceix wuonv yiem Ziouv nyei waac. Matv^taai Sou da'7 zaang 24 taux 27, Yesu gorngv, Hnangv naaic haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac, haiz liuz Ging-Sou nyei waac, yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yaac la'bieiv-baengh gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux, buonc biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Maaih sic cuotv yiem jaa, jaa mv mbaang, weic ceix jaa yiem Ziouv nyei waac. Naaiv hnangv nor, sorng mbuo mv ceix yiem Ziouv nyei waac nor, maaih mv dienv fai fiuv sic hnangv, jaa haih mbaang nyei, weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv oc. Sorng mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac mv baac mbuo mv ei jienv Ziouv waac zoux, mv ei jienv Ziouv nyei waac ziangh nyei mienh oc. Wuov nzunc hnoi nor, ndongc haaix baac, ndongc haaix baac Tin-Hungh ninh gorngv jienv mengh, mbuo nyei maengc naaic ndongc haaix maaih domh wuom-laangc, domh nziaaux daaih hoic taux mbuo nyei maengc. Zorqv mbuo mv ceix wuonv nor, ndongc haaix mbuo mbaang ziangx. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo oc, ceix caux liepc wuonv jaa. I hmuangv naaic oix zuqc maaih hnyouv dongh dangh ei Tin-Hungh nyei waac, ziangh weic Tin-Hungh nyei waac, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Corc i hmuangv hnangv nor nor, haih nyei. Maaih dauh oix, maaih dauh mv oix nor, yaac maaih sic fih hnangv nyei. Jaa wangc siangx naaic weic maaih i hmuangv ei Ging-Sou oc. E^fe^so Sou ninh hnangv nor gorngv, da'4 zaang 32 gorngv, laanh oix zuqc zoux longx bun laanh. Mbuo laanh zoux longx bun laanh nyei. Laanh korv-lienh laanh, mbuo korv-lienh doic nyei. Laanh oix zuqc guangc laanh zoux dorngc sic bun laanh, mbuo maaih naaiv nyei. Hnangv Tin-Hungh guangc bun mbuo nor, laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh guangc laanh zoux dorngc bun laanh, naaiv deix fiem-fingx daaih juoqc setv nauv ceix wangc siangx nyei jaa. Nyei auv nyei nqox, yie kungx oix zoux longx bun ninh hnangv. Yie korv-lienh ninh, auv korv-lienh nqox, nqox korv-lienh auv. Mv zeiz gorngv auv daaih mv korv-lienh yaac aax nqox, nqox kouv gorngv mv baac daaih haaix nyungc haaix nyungc baac nqox mv korv-lienh yaac aax auv, auv daaih zoux sic hnangv zoux nouh nor, mv zeiz oc. Meih korv-lienh yie, korv-lienh meih. Hnangv nyei maa ninh bueix jienv ndie-sai biauv. Nyei die gorngv ninh korv-lienh haic nyei maa nor, zueiz jienv zuov, oix mangc ninh. Nyei maa korv-lienh haic ninh, meih gox aqv, mbuo nzuonx biauv mingh, dangh hmuangx haic mangc mv buatc niouv cie. Mbuo zoux haaix nor korv-lienh nyei? Mv zeiz gorngv yie bueix jienv naaiv oix ninh ziangh muonz zueiz jienv naaiv zuov. Ninh mv duqv bueix njormh baac yie bueix jienv naaiv ninh mv duqv bueix. Naaiv mv zeiz laanh korv-lienh laanh oc. Laanh korv-lienh laanh naaic zeiz nyei, yie bueix jienv naaiv ndie-sai biauv, yie hiuv duqv meih oix caux yie naaiv nyei. Mv baac dangh hmuangx meih nzuonx, yie yaac nzauh jienv meih nzuonx, dangh niouv cie meih mangc mv buatc meih gunv nzuonx aqv. Mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv korv-lienh doic. Mbuo zuqc maaih hnyouv zoux longx bun doic. Mbuo zuqc maaih hnyouv guangc laanh zoux dorngc nyei sic. I hmuangv naaic maaih nyungc domh sic naaic, mienh mv guangc doic oc. Maaih leiz gorngv mv zeiz gorngv meih jangx mv zuqc, meih jangx duqv ninh mbuo zoux lorqc. Meih jangx duqv ninh mbuo zoux nyei, mv baac meih mv longc duqv ninh mbuo zoux nyei. Meih mv dorh daaih nzamc, meih mv dorh daaih gorngv, meih mv dorh daaih bun ninh mbuo zuqc nyiex. Naaic eix leiz naaic hnangv nor, guangc mienh nyei zuiz naaic hnangv nor, meih mv dorh daaih ngatv ninh mbuo dongh ninh mbuo zoux nyei sic. Jaa wangc siangx oc, jaa wangc siangx nyei mienh taaih dorng jaa nyei leiz. Hnangv Hipv^lu Sou 13 zaang da'4 yiemc, jaa wangc siangx nyei mienh naaic, maaih i hmuangv zunv dingc hnyouv hnamv Yesu Giduc zoux da'yietv. Jaa hnamv Yesu ziouc jaa haih hnamv auv hnamv nqox. Jaa mbuoqc Yesu ziouc jaa haih mbuoqc auv mbuoqc nqox oc. Jaa fu-sux Yesu, jaa haih fu-sux doic. Auv naaic mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh mv haih mbuoqc ninh mbuo nqox. Nqox naaic mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh mv haih hnamv ninh mbuo auv. Hnangv nor mbuo zoux auv nyei mienh mbuo oix mbuo nqox hnamv mbuo nor, kuinx ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh liuz, ninh mbuo zieqv duqv hnamv mbuo. Mbuo oix mbuo auv mbuoqc mbuo, mv duqv gorngv, meih zoux auv mienh, yie gorngv nyei waac meih zuqc muangx nzengc, meih zuqc mbuoqc yie. Ging-Sou gorngv zuqc mbuoqc ganh nqox nor wuov. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv lorqc. Mv baac meih oix zuqc ziangh ei jienv Tin-Hungh liuz, njaaux meih auv hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh daaih, liuz ninh zieqv duqv Tin-Hungh hatc nyei waac, liuz ninh ginv mbuoqc Tin-Hungh, ninh ginv mbuoqc meih, ninh ganh ginv zoux, ninh buangv hnyouv buangv eix nyei zoux, mv zeiz zuqc meih aapv ninh zoux. Nor ninh gengh buangv hnyouv nyei zoux. Hnangv meih doqc Ging-Sou, Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 24 yiemc, Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 2 yiemc, E^fe^so Sou 4 zaang 2 yiemc, 32 yiemc, 5 zaang 21 yiemc. Mengh gorx camv gorx mbuox mbuo oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, jaa wangc siangx, wangc siangx nyei jaa oix zuqc haih gorngv waac hnamv. Naaiv jienv gorx, gorngv waac gaam oix hoqc nor doqc Solomon nyei nzung oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buonv-buonv yie njaaux nzengc mi'aqv oc, njaaux taux nzengc. Mv baac yietc buonv yie mv gaengh njaaux taux naaic Solomon nyei nzung. Liuz zuqc hnoi yie jiez gorn fiev yietc diuh nzung daaih heuc Solomon nyei nzung nor, hnamv jienv gorngv ih hnoi baaux nor mv baac hoqc mv haih oc. Solomon nyei nzung, se gorngv meih mbuo oix gorngv hnamv, oix jaa wangc siangx, oix maaih wangc siangx jaa, oix zuqc haih gorngv waac hnamv, gorngv waac gaam nyei, gorngv waac yungz mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Maiv maaih haaix dauh mienh oc, jaa yie mbuo baengh hoc taux, mv maaih haaix laanh mienh, mv gunv m'jangc fai m'sieqv yiem jaa naaic, oix mienh nqaeqc mbuo, oix mienh gorngv waac ciouv bun mbuo, oix mienh qiex yaauc bun mbuo. Mbuo oix mienh gorngv waac daaih qiex nzueic nyei, qiex gaam nyei, qiex yuoqc nyei, qiex a'hneiv nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo auv gorngv nyei waac ninh mbuo a'hneiv mbuo naaic, ninh mbuo qiex ganh nyungc nyei. Mv daan gorngv nzuih njiec jienv, m'zing nungx jienv a'hneiv nyei mangc jienv mbuo gorngv oc. Caux ninh mbuo mv a'hneiv nor, ninh mbuo m'zing mangc nyei nor dorngx nzuih gorngv nyei nyungc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Hnangv nor nor mbuo oix doqc, mbuo zoux m'jangc dorn zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo doqc Solomon nyei nzung. Solomon diuh nzung naaic gorngv waac-meiv, gorngv waac-beiv, gorngv waac-fangx oc. Mbuo buatc lungh juangv nyei ziouc jiex mi'aqv. Biangh nqoi daaih aqv. Yie hnamv nyei mienh aah, caux jienv yie yangh jienv jauv mingh mangc maah! Bun mbuo haih hnamv taux deix ndaang nyei ga'naaiv congx taux mbuo nyei, bun yie jangx taux meih hnangv nor. Naaiv yie mv jaax daaih yiemc Ging-Sou camv nyei oc, weic zuqc naaic pou-tong mbuo doqc naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv baac i hmuangv oc, mbuo oix mbuo jaa wangc siangx oc, wangc siangx nyei jaa oix zuqc haih gorngv waac hnamv, gorngv waac dongh wuov gaam nyei, hoqc yiem wuov Solomon nzung. Bun mbuo gorngv waac daaih, yie nor mbuo nyei auv gorngv waac daaih gaam nyei, taaih nyei, tongx nimc nyei, bun taux mbuo nqox naaic mbuo a'hneiv gorngv haaix nyungc mbuo zoux nzengc aqv. Jaa wangc siangx weic bun Tin-Hungh zoux da'yietv, zoux Ziouv gunv jaa. Oix maaih liepc ngaengc waac, laanh bun laanh. Dorng jaa mienh naaic maaih i laanh oix zuqc maaih liepc ngaengc waac. Maaih mienh mbuo laaic duqv gorngv mbu'ndoqc nzaeng nor, yie dangh jienv mbu'ndoqc nzaeng nor, maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv mbu'ndoqc nzaeng haih tengx jaa wuonv. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv oix zuqc maaih zeiv, maaih zeiv naaiv daaih tengx zoux jaa wuonv. Yie gorngv mbuox mbuo, mbu'ndoqc nzaeng benx zorng-zengx hnangv. Hnangv zeiv benx zorng-zengx. Hnangv mienh mingh mbuo nyei cing-jaa yinh benx zorng-zengx, naaic maiv haih tengx mbuo nyei jaa wuonv. Mbuo jaa haih wuonv aqv, weic zuqc mbuo liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh, liepc ngaengc waac caux doic, mbuo auv mbuo nqox. Hnangv nor nor, mv gunv mbuo mingh taux ndaauv mbuo zoux nyei sic, mbuo liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh, Tin-Hungh buatc nzengc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei. Hnangv jangx mbuo doqc nor, maiv maaih haaix nyungc mbuo zoux nyei haih bingx duqv jienv. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei oix zuqc binv mengh mbuox Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu mienh, zorngv mbuo zoux nqox mienh, mbuo haih hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc nor, mbuo auv haih bungx hnyouv mbuo. Mv zuqc cai taux gorngv mbuo benx zingx ziepc zuoqv nyei mienh. Mv daan gorngv mbuo maaih mbu'ndoqc nzaeng hnangv, mienh haaix ndau, mienh hiuv duqv gorngv mbuo dorng jaa mienh hnangv, mbuo zoux nyei sic mbuo zingx bun Tin-Hungh. Zoux auv nyei mienh mingh haaix ndau, mienh mv zuqc cai taux. Mingh lauh deix mbuo yaac mv zuqc cai taux gorngv ninh mbuo mingh haaix ndau. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo mingh haaix ndau nyei weic zuqc ninh mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei mienh. Corc mbuo maaih nyungc bungx hnyouv naaic, mbuo mv zuqc nzauh taux orqc. Yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo hnamv taux gaax mbuo maaih nyungc wangc siangx jaa hnangv nor orqc. Haaix nyungc baac yie haih bungx hnyouv nzengc bun meih. Nyei maengc naaiv bun meih goux jienv. Meih hnamv taux longx nyei bun yie. Meih hnamv taux ziex nyungc oix bun yie duqv longx nyei jauv. Meih hnamv taux nyei nza'hmien buonc. Naaiv naaic orqc, wangc siangx nyei jaa. Jaa wangc siangx naaic weic maaih i hmuangv ei jienv Ging-Sou. Mbuo lorz duqv yietc doix, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo lorz duqv yietc doix mienh fai yietc jaa mienh dongh ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac. Yietc mouh se ei jienv Ziouv waac, mv baac mv wangc siangx nyei jaa mbuo buatc nyei fai orqc? Ninh mbuo maaih sic nyei lorqc, ninh mbuo mv dunh yunh lorqc. Mv baac benx wangc siangx nyei jaa, maaih nqox ei Ging-Sou hnamv ganh nyei auv hnangv E^fe^so njaaux nor orqc. Liuz maaih auv ei Ging-Sou mbuoqc ganh nyei nqox hnangv E^fe^so njaaux nor. Ninh mbuo buatc jaa wangc siangx. Mbuo zoux auv mienh mbuo buatc lorqc, youh ndau mbuo mingh haaix ndau baac, domh yinh fai haaix ndau baac, mbuo buatc maaih auv gorngv waac zieqv leiz bun nqox naaic, mbuo gorngv, Ov, m'dauh auv naaic longx nyei mienh. Mv baac yiem dorng zuangx orqc, buatc gorngv waac daaih bun ninh nqox, daanh ninh nqox fai mv zieqv leiz fai gorngv waac daaih caaiv ninh nqox fai orqc, mbuo hiuv duqv naaic mv benx nyei auv. Yiem ndau dorng zuangx mbuo haiz oc, m'dauh nqox gorngv waac longx nyei bun ninh auv. Mbuo gorngv, Ov, naaic longx nyei nqox. Mbuo zungv mv hiuv duqv lorqc, mv baac naaiv mbuo buatc hnangv nor nyei, janx waac gorngv impression. Mbuo buatc naaic mbuo hnangv nor laaic mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic. Se gorngv dorng zuangx zungv hnangv nor zoux nor, zoux mv benx aqv, gorqv-zeic maengc, buonv-deic maengc gauh fai mv benx aqv. Dorng zuangx zungv nongx nyei nor, gorqv-zeic maengc mv benx yaac maaih nyei lorqc. Mv baac se dorng zuangx ninh corc zieqv duqv naaic nyei. Hnangv yie gorngv lorqc, mv maaih haaix dauh mienh oc, dorng zuangx oc, oix ninh mbuo gorngv, ninh mbuo auv gorngv waac mv zieqv leiz, gorngv waac daaih mangc piex ninh mbuo, gorngv waac daaih daanh ninh mbuo zoux nqox mienh. Mv maaih haaix dauh zoux jangc dorn mienh oix naaic. Weic naaiv Ging-Sou se gorngv zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Mbuoqc naaic maaih eix leiz gorngv, sorng nqox naaic ninh mv zeiz zoux dorngc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou naaic, yiem ndau dorng zuangx fai yiem ndau gorqv-zeic fai mbuo gorngv nyei waac naaic mbuo zuqc mbuoqc nyei oc. Weic zuqc mbuo nqox naaic hnamv mbuo, cau fiem taux mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo, sorng mbuo mv mbuoqc ninh mbuo dorng zuangx nor, yietc nyungc naaic aqc jiex bun ninh mbuo zoux nqox mienh oc. Hnangv nor, liuz mv daan hnangv oc, jaa wangc siangx naaic maaih nqox korv-lienh ganh nyei auv. Bide gorngv meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac fih hnangv nyei oix zuqc korv-lienh ganh nyei auv. Wangc siangx jaa naaic hnangv nor, mbuo korv-lienh ganh nyei auv. Wangc siangx jaa naaic maaih nqox nyei mienh, mbuo buatc taux njien-youh caux auv yiem. Naaiv coqv gorngv Seix Zaangc Sou 9 zaang 9 yiemc gorngv, Yiem meih kungx-morngh nyei hnoi-nyieqc se Tin-Hungh bun meih yiem naaiv seix zaangc nyei maengc. Meih gunv caux meih nyei auv njien-youh nyei yiem, weic zuqc naaiv se meih yiem lungh ndiev laauc liuc zoux gong duqv nyei buonc. Meih oix zuqc njien-youh nyei caux meih auv yiem. Yiem dieh norm dorngx gorngv wuov Saa^lo^morn nyei nzung ninh gorngv, mbuox mbuo gorngv, mbuo zuqc njien-youh nyei caux meih lunx nyei auv, meih longc nyei auv. Yiem gorngv Cong-Mengh Waac ninh gorngv, dongh meih lunx longc nyei auv nyei ziangh hoc naaic, meih zuqc njien-youh nyei caux ninh yiem dongh meih gox nyei ziangh hoc. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Wangc siangx nyei jaa maaih nqox njien-youh caux auv yiem. Wangc siangx nyei jaa oc, maaih nqox korv-lienh ganh nyei auv. Jaa wangc siangx weic maaih hnamv. Hnamv yiem jaa naaic mv zeiz ca'bouc fai la'guaih. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo mv oix maaih hnamv yiem jaa oc, mv baac hnamv naaic mv zeiz ca'bouc. Hnamv naaic mbuo zuqc ginv bun oc. Weic mbuo buatc oc, mienh oc, jaa wangc siangx naaic mv zeiz gorngv maengc longx. Yie haiz maaih deix gorngv, m'dauh mienh naaic maengc longx gorx duqv nqox longx gorx, m'dauh mienh naaic maengc longx gorx duqv auv longx gorx nor. Yie hiuv duqv gorngv nyei mienh ninh mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei. Mv baac mv zeiz dongh norm ziangh hoc mbuo njaaux ninh mbuo gorngv naaic hnangv. Maiv maaih haaix laanh mienh maengc longx gorx duqv auv longx, duqv nqox longx. Mienh maaih auv longx, maaih nqox longx naaic, weic zuqc ninh mbuo njiec buonv camv nyei ceix ninh mbuo nyei jaa. Ninh mbuo se duqv hnangv nor. Mv zeiz gorngv longx gorx. Mv maaih dauh gorx cuotv seix daaih gorngv, Ov, ninh longx gorx nyei nqox. Mbuo maaih ziex nyungc i dauh mienh juangc jienv naaic, maaih ziex nyungc ceix, maaih ziex nyungc zorc, maaih ziex nyungc yienc, maaih ziex nyungc pitv guangc. Mbuo buatc Baulo gorngv mbuox zoux nqox nyei mienh nyei E^fe^so Sou 5 zaang 20, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, weic jiu-baang siev maengc. Naaiv benx siev maengc nyei hnamv oc. Maaih haaix dauh nqox laengz daic weic ninh mbuo auv nyei oc? Ninh auv mv mbuoqc nqox naaic hnamv zaic nyei aqv. Mbuo zoux auv mienh longx nyei auv naaic, maaih dauh nqox hnamv gorx meih, laengz daic weic meih, siev maengc weic meih, mv baac meih mv oix mbuoqc ninh naaic, maaih nyungc dorngc mi'aqv, meih ganh dorngc mi'aqv oc. Maaih nyungc naaic zoux auv mienh ninh mv mbuoqc Tin-Hungh, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaic jienv gorngv bun mbuo, mv baac fih hnangv Ging-Sou yaac mengh nyei heuc auv, zoux auv nyei mienh oc, oix zuqc hnangv nor mbuoqc ganh nyei nqox. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo laanh mbuoqc laanh. Laanh mbuoqc laanh oc. Hnamv naaic benx yietc nyungc dongh jienv nyei ceix wangc siangx nyei jaa. Corc mbuo mangc taux Tidatc Sou, mbuo mangc taux Yo^han Sou 15 zaang 17 yiemc. Hnamv naaic bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. So naaiv jienv gorngv wangc siangx jaa naaic maaih hnamv yiem jaa oc. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv meih gox meih nzuonx seix oc, meih hiuv duqv maaih mienh hnamv meih nyei oc, naaiv gengh jaaix bun meih. Mv baac meih dorng jaa taux nzuonx seix meih gorngv, Yie gengh maiv maaih dauh hnamv yie nor, gengh korv-lienh nyei oc. Weic zuqc hnangv nor meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Wangc siangx nyei jaa naaic maaih i hmuangv zieqv duqv dorng jaa kungx yiem naaiv norm baamh gen hnangv. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic nyei aqv. Hnangv mbuo baaux nzung lorqc, dorng jaa kungx yiem naaiv norm baamh gen hnangv. Matv^tai Sou 22 zaang 30 yiemc, yiem tin-dorngh mv maaih jaa. Hnangv naaic mbuo wangc siangx nyei jaa naaic mbuo zuqc hiuv duqv jaa nyei jienv, jaa nyei jaax-zinh, jaa nyei jaaix bun mbuo. Mv dungx gorngv cuotv daaih auv nzuonx seix, nqox nzuonx seix, bungx sin bungx qiex nyiemv weic zuqc mbuo mv hiuv duqv auv nyei jaax-zinh, nqox jaax-zinh. Ninh mbuo nzuonx seix mbuo se hiuv duqv oc. Yie gorngv mbuox mbuo, longx jiex nyei auv, longx jiex nyei nqox, mbuo maaih naaic dongh ih zanc mbuo maaih jienv nyei. Mbuo mv maaih haaix nyungc ndongc naaic longx dongh mbuo maaih nyei. M'dauh mienh nzuonx seix mingh nor, mbuo hiuv duqv aqv oc. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo ziangh jienv ninh mbuo hiuv duqv mi'aqv, ninh mbuo haih ziangh hnangv nor. Mv baac maaih deix mienh zuov taux nzuonx seix ninh mbuo sai zieqv duqv. Mbuo mv duqv zuov taux mbuo nzuonx seix sai zieqv duqv, zuov taux mbuo ziangh jienv ziouc mbuo zieqv duqv nor, mbuo ganh haih ziangh duqv buangv, ziangh benx wangc siangx nyei jaa. Tin-Hungh oc, mbuo buatc cuotv liuz Tin-Hungh naaic, mbuo nyei jaa naaic mv haih wuonv, mv haih wangc siangx. Cuotv liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo yaac mv hiuv duqv mbuo nyei jaa jaaix oc. Hnangv yie gorngv nor, laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo sienx Yesu daaih zoux nqox mienh, mbuo zieqv duqv oc, mbuo nyei auv naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo goux nyei mienh. Mv zeiz zoux bou, mv zeiz zoux nouh, mv zeiz yie gorngv daaih zoux nouh hnangv zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, ninh nor mbuo dorh mbuo nyei auv daaih zoux nouh, mv zeiz. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, naaiv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei sieqv bun meih daaih yiem naaiv baamh gen dorngx caamx baav jaa, bun mbuo haih maaih fu'jueiv gormx naaiv lungh ndiev. Mv baac naaic mbuo zuqc goux jienv. Se gorngv mbuo i dauh mv horpc nor, mbuo daux gaux Tin-Hungh zungv mv muangx mbuo. Hnangv nor mbuo zuqc zoux longx bun mbuo mangc fangx taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo buatc taux hnamv, buatc taux korv-lienh naaic, mbuo mangc taux mbuo jaa, buatc taux Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo hnangv nor. Wangc siangx nyei jaa naaic, hnangv yie gorngv nor, oix zuqc maaih nyiemc ganh zoux faix nyei nqox, auv-nqox, mv baac lengc jeiv zoux nqox nyei mienh. E^fe^so Sou da'feix zaang gorngv oix zuqc nyiemc, yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh, zeiz lorqc. Auv oix zuqc hnangv nor, mv baac camv nyei nqox oc, lengc jeiv mbuo mienh nyei fingx nyiemc ganh zoux faix. Mbuo zoux auv mienh, mbuo haiz jiex mbuo nqox gorngv, Ei, yie tov zuiz nor, mbuo haiz jiex nyei. Ninh dorngc aqv. Ninh hiuv duqv ninh dorngc mi'aqv. Ninh guaix bun mienv, ninh pienx bun mienv, ninh pienx bun mienh, ninh pienx bun meih fai? Ninh gorngv, Ei, yie gorngv dorngc meih, yie qiex jiez dorngc meih, yie dorngc Tin-Hungh yaac dorngc meih, tov meih guangc nyei zuiz bun yie. Se gorngv mbuo haiz hnangv nor nor, maaih deix mienh zoux jangc dorn mienh, ninh gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux nor, dangh ninh mbuo auv mangc piex ninh mbuo, mangc daiv ninh mbuo, ninh auv zoux gauh hlo ninh mbuo, ninh mbuo zoux cuotv YouTube daaih hnangv nor gorngv oc. Ninh mbuo hnangv nor nyiemc nor, mv baac daaux nzuonx mv zeiz. Ging-Sou njaaux taux gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix, ninh mbuo auv zieqv duqv gorngv, O, meih naaic baamh mienh Tin-Hungh zeix daaih, meih zieqv duqv meih zoux dorngc nyei, meih nyiemc dorngc, yie jaa hnamv meih. M'sieqv dorn, longx nyei m'sieqv dorn naaic ninh mbuo hnangv nor, jaa hnamv meih, jaa korv-lienh meih, corc nyiemv corc qam jienv meih gorngv, Yie guangc meih zuiz bun meih. Meih hnangv nor tov. Fai gorngv meih mv tov oc, meih jaa mv tov, meih jaa zoux jienv mingh, zoux jienv mingh oc, ninh mbuo hnyouv jaa ngaengc, jaa ngaengc, jaa ngaengc jienv mingh, weic zuqc meih mv zieqv duqv. Ninh hnangv nor gorngv heuc mbuo yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, weic zuqc ninh mv tov naaic ninh mv oix nyiemc ganh zoux faix oc. Weic zuqc hnyouv oc, ninh gorngv longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem. Camv nyei naaiv se zaangc nor, o, i hmuangv naaic, mbuo baengh orn nyei yiem fai? Ndaaih ga'mienh baengh orn nyei fai? O, yie maaih baengc, mv baac baengh orn nyei yiem Tin-Hungh, baengh orn nyei i hmuangv yiem. Fai gorngv mv baengh orn yiem, wangc siangx jaa naaic maaih nyiemc ganh zoux faix nyei auv-nqox. Wangc siangx jaa oc, yaac fih hnangv nyei oc, maaih i hmuangv, laanh hnamv laanh, laanh a'hneiv laanh, laanh ceix laanh, laanh mbuoqc laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh horh nor laanh, laanh taaih laanh, laanh fu-sux laanh. A'jangx mbuo baaux nzung, mbuo zorqv Ging-Sou daaih ninh hnangv naaiv gorngv oc, Lomaa Sou 12 zaang, hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic. Haaix dauh zoux mbuo nyei cien muoz-doic aac? Meih auv meih nqox, cien jiex dauh oc. Meih auv meih nqox zungv meih mv haih hnamv naaic ga'nyiec, meih fungc haih hnamv gorngv meih cien muoz-doic? Hnamv naaic jienv jiex mbuo i hmuangv ndaangc oc. Yie gorngv mbuox nyei maa nyei die mbuo, ninh mbuo hnamv naaic i hmuangv hnamv doic ndaangc, mv zeiz hnamv yie fu'jueiv. Mbuo hnamv doic liuz, se daaih hnamv yie mbuo fu'jueiv. Ging-Sou njaaux daaih hnangv nor, hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, i hmuangv, liuz hnamv fu'jueiv. Mv zeiz gorngv hnamv fu'jueiv hnamv gorx, mv baac ganh nqox hnamv, ganh auv hnamv. Mbuo hnamv dorngc mi'aqv. Naaic mv zeiz ninh nyei hnamv nyei jienv, hnamv nyei jaaix, mbuo hnamv dorngc mi'aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, jaa wangc siangx, fai gorngv wangc siangx nyei jaa naaic, buatc camv nyungc mbiuv gorngv fungc aac. Yie zunv gorngv mbuox mbuo oc, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun doic, naaiv yietc nyungc mbiuv. Maaih longx nyei jiu tong bun doic yaac maaih nyungc mbiuv. Longc waac zorc sic, yie gorngv jiu tong naaiv, longc waac zorc sic, mv zeiz longc waac hoic doic. Longc waac zorc sic, mbuo maaih sic mv horpc mbuo zueiz jienv nor gorngv oc. Meih zoux naaiv naaiv yie gengh mv buangv hnyouv gorx. Mv baac yie hnangv nor gorngv naaiv meih mv buangv hnyouv gorx, mbuo zueiz jienv hnangv nor gorngv. I dauh domh mienh haih horpc zuqc hnangv nor zueiz jienv nyei, longc waac daaih hnangv nor caux doic jiu tong. I hmuangv wangc siangx jaa daaih hnangv nor nyei, yie zuqc caux meih gorngv dangh waac. Haaix zanc nyei auv gorngv yie zuqc caux meih gorngv dangh waac, yie gorngv naaiv gengh longx jiex, naaiv gengh maaih nyungc sic nyei hnyouv hnangv nor hnamv oc. Yie zuqc caux meih gorngv dangh waac nyei dorn hnangv nor, ninh gorngv mbuox yie, daaih yie caux meih gorngv dangh waac nor, ninh zuqc qiemx zuqc nyaanh fai ninh doqc sou fai ninh buangh zuqc haaix nyungc aqv, daaih longx jiex nyei sic fai mv longx sic fai oc. Nyei sieqv gorngv, Daaih, meih cai gaax maaih haaix nyungc, maaih nyungc sic aqv. Aav, longx jiex nyei sic fai mv longx sic aqv, haaix maaih nyungc aqv. Naaiv jienv nyei oc, i hmuangv naaic mbuo zuqc oc, haih juangc jienv, haih juangc jienv longc waac daaih zorc sic, mv zeiz hoic doic. Meih gorngv mbui gorx yie zungv muangx mv haiz meih gorngv oc, mv zeiz oc. Mv baac meih gorngv daaih zorc douc sic. Meih hnangv nor zoux daaih naaiv yie gengh mv oix. Diuh nzunc meih mv duqv zoux. Corc meih zoux naaiv yie zuqc bun meih jangx jienv gorngv meih zoux daaih yie mv oix. Corc meih mv gorngv mienh mv hiuv duqv orqc. Meih gorngv mengh nzengc bun ninh mbuo. Mv daan hnangv orqc, mbuo mv longc qaqv, mbuo mv longc qiex, mv longc waac mborqv jaax. Nyei auv gorngv mbuox yie orqc, se gorngv yie hnangv nor zoux, da'yietv jiex nyungc biux mengh gorngv yie hnamv ninh nor, yie mv longc qaqv, mv longc qiex, mv longc waac mborqv jaax. Gorngv qiex mv yaauc nyei, ga'qiex mv yaauc. Maaih sic orqc, longc waac zorc, longc waac, longc qaqv zorc. Wangc siangx nyei jaa naaic mbuo mv longc qiex, ga'qiex gunv mienh orqc. Naaiv mbuo muangx longx, wangc siangx jaa mbuo mv longc ga'qiex gunv mienh, hoic mienh, haeqv mienh. Laengz jeiv mbuo zoux jauv-dorn qiex mbuo nyei, gorngv hnyouv njunc njutc nyei, gorngv hnyouv nqaeqv nqaeqv, gorngv hnyouv haeqv mbuo nyei auv mv klo, ov, yie hingh mi'aqv loh. Meih auv hnyouv mun gorx, mun ziex laaic lauh, meih zungv hiuv duqv orqc, weic zuqc meih hnangv nor gorngv daaih. Ninh hnyouv im, hnyouv namx, weic zuqc meih mv zieqv duqv ninh hnamv. Meih hnangv nor zoux mv baac meih laaic duqv meih hingh mi'aqv. Mv baac wangc siangx nyei jaa naaic, mbuo mv longc ga'qiex gunv mbuo nyei auv, gunv mbuo nyei nqox. Mbuo mv longc ga'qiex gorngv haeqv mienh, mv longc ga'qiex orqc mbuo hoic mienh. Wangc siangx nyei jaa naaic maaih i hmuangv goux jienv ganh cing-nzengc nyei ziepc zuoqv bun doic. Sin hnyouv lingh wuonh oix zuqc goux jienv cing-nzengc nyei bun doic, cau fiem taux doic. Wangc siangx jaa naaic longc ziangh hoc caux doic. I hmuangv naaic benx longx jiex orqc bun doic. Maaih deix mienh gorngv, yie maaih best friend orqc. Gorngv taux ganh dauh mienh zoux meih nyei doic nor, meih piatv mi'aqv orqc. Mv baac gorngv taux meih auv caux meih nqox benx meih nyei best friend nor, m'deix i hmuangv maaih wangc siangx nyei jaa. Mv wangc siangx jaa naaic ga'nyiec nyei mienh zungv gauh horpc deix ganh. Meih nyei auv caux meih nqox zungv zeiz meih kuv doic. Meih hnangv nor gorngv orqc, ga'nyiec benx meih kuv doic. Ga'nyiec mienh zunc meih naaiv siepv gorn mingh zoux, meih auv heuc meih, meih nqox heuc meih, meih zungv mv oix zoux. Mv wangc siangx nyei jaa. Wangc siangx jaa naaic i hmuangv benx longx jiex nyei doic bun doic, longc ziangh hoc caux doic, longc ziangh hoc mingh ndau gorngv waac, longc ziangh hoc gorngv waac jaaix jiex. Mbuo mv maaih hnyouv bun wangc siangx nyei jaa naaic cau fiem goux longx ganh nyei fu'jueiv. Goux longx ganh fu'jueiv-fun, dongh mbuo gox deix naaic, mbuo maaih fu'jueiv-fun deix, mbuo tengx mangc jienv mbuo fu'jueiv-fun. Wangc siangx nyei jaa naaic sienx Tin-Hungh nyei waac, gorngv taux jaa, njaaux taux jaa, donv taux jaa, mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv taux jaa, mbuo sienx hnangv nor. Mv gunv gorngv haaix nyungc cuotv daaih orqc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, wangc siangx jaa naaic hnangv nor. Ih hnoi orqc, yie longc mbuo ziangh hoc camv nyei mv baac naaiv benx yietc nyungc jienv gorx se gorngv mbuo zoux jaa nyei mienh. Ih hnoi se gorngv meih mbuo maaih jaa nyei mienh, mbuo dorng jaa mienh, jaa wangc siangx fai jaa mv wangc siangx, meih mbuo nyei jaa wangc siangx fai mv wangc siangx orqc, mouz norm jaa oix wangc siangx nyei. Maiv maaih mienh hnamv gorngv, yie dorng jaa daaih nor, yie mv oix wangc siangx jaa, zanc-zanc maaih sic. Maiv maaih haaix dauh gorngv taux naaic. Oix wangc siangx jaa oix zuqc ceix yiem Yesu, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei jaa. I hmuangv oix zuqc juangc jienv ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei jaa. I hmuangv oix zuqc simv nqoi zuiz, guangc nqoi zuiz orqc. Mbuo haih ginv ceix yiem Yesu benx wuonv nyei gorn-ndoqv. Naaiv hnangv nor nyei. Weic muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac naaic ceix wuonv nyei gorn-ndoqv. Hnangv Solomon gorngv nor, se gorngv mv zeiz Ziouv zoux biauv. Biauv naaic mv zeiz gengh zien biauv oc. Ziouv ninh mv zeiz zoux biauv nyei. Biauv naaic gorngv taux gorngv ceix hmuangv doic. Se gorngv mv zeiz Ziouv ceix mbuo nyei jaa, ceix mbuo nyei hmuangv doic, biauv-ziouv zoux naaic baeqc ndortv qaqv. Se gorngv mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh nor, hnangv zinh ndaangc mbuo dorng jaa nor, mv dauh mienh naaiv yie mangc gaax, norm laangz mienh, mv zeiz gorngv yie hnamv dauh mienh daaih yie longc mv zeiz oc. Mv baac mangc gaax dauh mienh zoux ndeic ndaaih haaix henv, mangc gaax qaqv ndaaih haaix henv, yie longc daaih tengx yie wetv ndau, goix ndiangx. Mv maaih mienh longc aqv, yie zuqc goix ndiangx, zuqc longc dauh laangh daaih tengx goix ndiangx, wetv ndau dongh nyungc zeiz mv zeiz oc. Fai gorngv mbuo longc daaih weic zuqc mbuo hnamv daaih mbuo longc yiem naaiv seix zaangc. Zien nyei oc, mbuo nyei jaa haih maaih domh mbiungc domh nziaaux buonc daaih nyei. Yie oix gorngv naaic mbuox mbuo oc, mbuo nyei jaa naaic haih domh mbiungc domh nziaaux, haih maaih sic, domh sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo zuqc ceix mbuo nyei maengc yiem wuonv nyei dorngx, mv zeiz nor mbuo nyei jaa haih mbaang nyei. Se gorngv mv zeiz Ziouv tengx jienv goux mbuo nyei jaa, mbuo ganh mv haih goux mv wuonv. Wangc siangx caux wuonv nyei jaa naaic, jaa wangc siangx naaic, hnangv yie gorngv nor, dongh maaih Yesu zoux Ziouv nyei maengc, benx gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu nyei maengc se haih wangc siangx. Mbuo oix maaih wangc siangx jiu-baang nor, mbuo zuqc maaih wangc siangx nyei lingh wuonh nyei mienh, wangc siangx nyei jaa liuz se haih maaih wangc siangx jiu-baang. Jiu-baang maiv haih wangc siangx, se gorngv jaa mv wangc siangx, gorqv-zeic mienh nyei lingh wuonh mv wangc siangx naaic, jiu-baang mv haih wangc siangx. Mv gunv hnangv haaix nor baac mbuo mangc jienv nyei oc, beih zaangc naaic hnangv nor baac, zorqv lingh wuonh mv wangc siangx nor, zaih dangh nziouv zanc. Mbuo buatc oc, zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem mbuo loz-deic-bung oc, ih zanc loz-deic-bung nyei mienh, ninh mbuo laangz njang nzengc, maiv mienh sienx Tin-Hungh, maaih mienh cuotv wuov mingh lorz zinh nyaanh nzengc mi'aqv, cuotv guoqv lorz zinh nyaanh nzengc. Jaa mbaang nzengc weic zuqc cuotv guoqv daaih maaih ziex nyungc hoic. Ih zanc mbuo buatc ganh norm deic-bung ninh mbuo jiez gorn yaac zuotc jienv naaic zoux. Cuotv guoqv mingh lorz nyaanh, leih go Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh nyei waac, jaa ninh mbuo leih cai-doix. Maaih ziex nyungc sic bun jaa mbaang, weic zuqc ninh mbuo mingh dorngx oc, maaih zuiz, maaih ziex nyungc daaih yuoqc ninh mbuo, daaih nduov ninh mbuo, daaih zaeng ninh mbuo. Mbuo zuqc simv nqoi zuiz, simv jienv zuiz, simv jienv daaih hoic jaa, caeqv jaa, bun jaa mv wangc siangx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih wuonv nyei jaa naaic hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh naaic. Weic naaiv se gorngv mbuo nyei jaa mv wangc siangx, weic gorn-ndoqv mv wuonv, weic ceix dorngc dorngx, ih hnoi oc, ih hnoi corc mv zaih. Mv gunv mbuo nyei jaa hnangv nor mv baac, se gorngv mbuo gorngv nyei jaa haiz mv wuonv, haiz mv wangc siangx, ih hnoi corc mv zaih. Mv gaengh zaih oc, bun mbuo jiez gorn ceix wangc siangx jaa, ceix wuonv nyei jaa yiem Yesu. Maaih wangc siangx nyei jaa oc, mv zeiz hungh hec. Mv wangc siangx nyei jaa mv zeiz hungh hec zorc. Naaiv hnangv nor, mv baac maaih haaix nyungc Tin-Hungh haih zoux, Tin-Hungh haih zoux nyei, Tin-Hungh haih zorc mbuo jaa daaih bun dorh ninh liepc nyei jaa, bun mbuo haih horpc fim dongh eix, dongh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, maaih zengc nyei qangx bun mbuo horpc fim dongh eix daaih ziangh weic Tin-Hungh. Yie mbuo jangx jienv oc, dorng jaa se Tin-Hungh nyei za'eix. Dorng jaa naaic Tin-Hungh za'eix, Tin-Hungh ganh liepc jaa ndaangc Tin-Hungh liepc nyungc-nyungc. Tin-Hungh ganh liepc jaa, Tin-Hungh ganh ceix jaa. Yesu oc, doz benx daaih baamh gen, da'yietv doz benx daaih baamh mienh nyei naaiv baamh gen coc, da'yietv jiex nyungc ninh mingh zoux oc, mbuo buatc nyei, ninh mingh cing-jaa yinh. Da'yietv jiex nyungc mbuoqc horngh nyei sic ninh mingh zoux yiem cing-jaa yinh. Maaih leiz gorngv ninh a'hneiv gorngv dorng jaa jauv. Zuiz bun jaa mv wangc siangx. Mv baac Yesu oc, zoux nyei gong oc, bun jaa haih wangc siangx nzuonx daaih. Yesu zoux Ziouv nyei jaa. I hmuangv oc, laanh laanh bangc kaux Yesu, laanh laanh mbuoqc Yesu zoux Ziouv, bun Yesu goiv yienc nyei maengc, zanc-zanc hlo jienv faaux yiem sienx fim, yiem hnamv Ziouv, ninh mbuo ziouc haih hnamv doic. Naaiv hnangv nor, i hmuangv naaic dongh dauh Ziouv zaangc nyei mienh, dongh diuc hnamv Yesu nyei mienh, caux Ziouv horpc nyei mienh, haih yiem ninh mbuo jaa haih horpc. Nqox caux auv nyei maengc, bun Tin-Hungh goiv yienc nyei maengc, hnamv Tin-Hungh camv faaux, hlo faaux yiem Tin-Hungh, hlo yiem hiuv Tin-Hungh. I hmuangv ginv hnamv, ginv sienx, ginv ziangh, ginv zoux sic hnangv Yesu, zuangv Yesu, benx wangc siangx nyei jaa oc. Mv zeiz gorngv dunh yunh nyei jaa. Yie mv zeiz gorngv taux dunh yunh oc, yie gorngv wangc siangx. Wangc siangx jaa mv butv baengc nyei jaa oc. Mbuo nyei jaa yiem naaiv baamh gen maiv maaih hnoi dunh yunh. Mv baac Tin-Hungh nyei waac haih zorc mbuo, mbuo nyei jaa wangc siangx. Weic Ziouv nyei en mbuo haih jaa wangc siangx. Oix jaa wangc siangx oix zuqc maaih wangc siangx nyei lingh wuonh. Oix lingh wuonh wangc siangx oix zuqc nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx, Ging-Sou. Bide ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx nyei cing-nzengc nyorx, meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc. Oix lingh wuonh wangc siangx nyei mienh, oix hlo nyei mienh, oix zuqc hoqc Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo buatc mbuo nqox hnoi-hnoi doqc Ging-Sou, buatc mbuo auv hnoi-hnoi doqc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, zaih daaih nziouv zanc ninh mbuo wangc siangx jienv mingh, ninh mbuo lingh wuonh wangc siangx jienv mingh nor, mbuo nyei jaa yaac wangc siangx. Maiv maaih haaix dauh mienh gengh doqc Ging-Sou mv baac maaih mv wangc siangx jaa, doqc liuz ei jienv zoux nyungc naaic. Meih mv haih doqc liuz ei jienv zoux naaic, maaih nyei lorqc. Mv baac doqc liuz ei jienv zoux naaic, bun mbuo wangc siangx. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh mv wangc siangx, mbuo nyei jaa yaac mv wangc siangx, mbuo nyei hmuangv doic yaac mv wangc siangx, mbuo nyei jiu-baang yaac mv wangc siangx. Oix jiu-baang wangc siangx, mbuo zuqc nzuonx mingh jiez gorn. Mienh wangc siangx lingh wuonh naaic, ninh mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, dorh Tin-Hungh waac yungz lingh wuonh. Mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei, mbuo mv haih maaih wangc siangx, dongh mbuo mv hiuv nyei. Ih hnoi oc, mv gunv gorngv meih mbuo nyei jaa wangc siangx fai mv wangc siangx, meih mbuo ganh haih kauv nyei oc. Mbuo daaih naaiv nyei mienh, zaah liuz ganh nyei jaa oc, lorz qangx zorc, lorz qangx zorc jaa ei jienv Ziouv nyei waac. Mv gaengh dorng jaa mienh gorngv, O, yie mv gaengh dorng jaa. Hnangv nor mbuo hoqc taux dorng jaa nyei jauv liuz, bun mbuo gorngv, Yie dorng jaa nor, yie maaih nyungc jaa. Yie maaih, yie benx nyungc auv, benx nyungc nqox yiem nyei jaa. Mbuo gorngv dongh naaic. Mbuo gorngv, O, yie gox nzengc aqv, benx auv-guaav, benx nqox-guaav nyei mienh. Meih gorngv taux dorng jaa jauv naaic, mv zuqc taux dangh yie loh. Hnamv nzuonx deix hnangv, korv-fiqv deix jiex daaih nyei hnangv. Mv baac mv gunv gorngv mbuo gox nzengc, benx nqox-guaav auv-guaav oc, mbuo zuqc hiuv duqv daaih liuz, mbuo haih donv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, haih benx dongh kuv nyei mienh, haih longc auv longc nqox. Hnangv Ging-Sou gorngv, lorz buatc auv nyei mienh, lorz dorngc nyei mienh. Ninh gorngv taux kouv nyei sic, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Hnangv naaic dorng jaa jauv naaic mv zeiz gorngv hungh hec siepv nyei lorz. Oix zuqc longc ziangh hoc camv gorx zaah. Zien nyei bun mbuo, mv gunv mbuo nyei jaa hnangv haaix nor, ih hnoi lengc jeiv nyei hnoi oc, Tin-Hungh oix mbuo liepc jaa, hiuv duqv liepc jaa mouz deic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, yietc hnyangx ninh mbuo zorqv norm hnoi daaih gorngv taux jaa nyei jauv. Maaih deix mienh zungv gorngv jiex hnamv ninh mbuo auv ninh mbuo nqox, mv baac yietc hnyangx gorngv dorh donx ninh mbuo auv mingh nyanc donx hnaangx, maaiz diuh biangh bun ninh mbuo auv nor hnangv nor zoux oc. Mv baac yie sienx gorngv mbuo zoux auv mienh, mv zeiz gorngv yietc hnyangx zoux nzunc, mv baac hnoi-hnoi dorh faix-fiuv sic dongh ninh mbuo zoux nyei. Ninh mbuo taaih mbuo, ninh mbuo hnamv mbuo, ninh mbuo korv-lienh mbuo, ninh mbuo cau fiem taux mbuo, ninh mbuo gorngv nyei waac nyei qiex bun taux mbuo, ninh mbuo laengz nyei waac bun taux mbuo, dongh deix naaic jienv bun ninh mbuo. Zoux hnoi-hnoi mbuo sienx Yesu mienh zuqc zoux yiem norm-norm jaa. Maaih deix zoqc, maaih deix camv, maaih deix maaih zoqc, maaih deix maaih camv. Maaih ziangh hoc mbuo buangh ziex nyungc nyei. Maaih ziangh hoc mbuo nyei jaa mv nangc wangc siangx. Maaih ziangh hoc mbuo jaa gauh wangc siangx. Mbuo buangh nyei haaix nyungc baac, yie oix kuinx mbuo oc, naaiv mbuo zuqc buangh nyei haaix nyungc bun mbuo nyei jaa wangc siangx fai jaa mv wangc siangx, yiem mbuo hnangv nor hnamv Tin-Hungh, yiem mbuo hnangv nor hnamv doic. Naaiv bun cing hnangv nor. Mv gunv mbuo nyei hmuangv doic haih buangh haaix nyungc, mbuo jaa haih buangh haaix nyungc, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv yiem mbuo jaa nor, mv gunv maaih haaix nyungc baac, mbuo buangh deix sic naaic zoux bun mbuo gauh haih hnamv doic. Mv baac se gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mbuo mv hnamv doic nor, mbuo buangh nyei sic domh mbiungc nziaaux daaih, domh wuom-laangc daaih taux mbuo jaa nor, zoux bun mbuo haih caeqv nzaanx, zoux bun mbuo haih nzorng doic, zoux bun mbuo haih guaix doic, zoux bun mbuo haih leih go doic. Mbuo buatc i setv i nzangc orqc, jaa wangc siangx, jaa mv wangc siangx, wangc siangx nyei jaa, mv wangc siangx jaa, wangc siangx nyei jaa mbiuv, mv wangc siangx jaa nyei mbiuv, zoux haaix nyungc bun jaa mv wangc siangx, hnangv nor zoux bun jaa wangc siangx. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, Ging-Sou waac mengh nyei njaaux taux mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor ziangh, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Laengz zingh Ziouv meih ganh liepc jaa daaih, Zaangc Diex. Meih liepc Aa^ndam caux Haawaa daaih, ninh mbuo zoux nyei yiem tin deic douh njaaux taux yie mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz liuz, ninh mbuo jaa gengh mv wangc siangx. Ninh mbuo zoux ziex nyungc bun cing jaa mv wangc siangx. Ninh mbuo bingx taux ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo guaix doic, ninh mbuo mv nyiemc dongh ninh mbuo zoux nyei. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, zuiz bun ninh mbuo caux Tin-Hungh maaih nqaeqv. Mv baac yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Se gorngv yie mbuo sienx Yesu mienh, yie mbuo duqv Yesu guangc yie mbuo zuiz, yie mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Zinh ndaangc yie mbuo ndortv yiem loz-ngaengc waac nyei, yie mbuo duqv buangv yiem Yesu Giduc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Meih ceix jaa liepc jaa daaih, maaih ziex dauh ninh mbuo dorng jaa duqv gauh gox yie, Zaangc Diex, yiem naaiv naaic. Maaih ziex dauh ninh mbuo dorng jaa daaih mv gengh lauh, i ziex hnyangx hnangv. Maaih ziex dauh dorng duqv nyic faah ziepc hnyangx. Mv gunv ndongc haaix lauh, lauh fai mv lauh mv jienv. Zaangc Diex, jienv tov Ziouv njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo hnangv nor ceix wuonv ninh mbuo jaa yiem Ziouv, ceix wuonv ninh mbuo ganh maengc yiem Ziouv, bun ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo lingh wuonh wangc siangx nyei. Liuz ninh mbuo se haih ceix ninh mbuo jaa wangc siangx yiem Ziouv. Wuov zanc hnangv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc, jaa buangh zuqc sic, ziouc jaa sinx ninh mbuo sienx fim, bun ninh mbuo jaa hnamv doic, jaa hnamv Tin-Hungh, jaa hnamv doic, Zaangc Diex. Weic naaiv yie tov Ziouv, Zaangc Diex, maaih ziex norm jaa yiem naaiv, yie mv hiuv duqv ninh mbuo jaa nyei wangc siangx nyei hnangv nor nziang, wangc siangx fai mv wangc siangx ninh mbuo hiuv duqv nyei. Mv wangc siangx wuov deix yaac mv zaih bun taux ninh mbuo. Tov Ziouv bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, guangc nqoi ninh mbuo zoux nyei, haaix nyungc dongh ninh mbuo zoux nyei bun jaa mv wangc siangx, bun ninh mbuo guangc nqoi, nyiemc dongh ninh mbuo zoux nyei liuz, bun ninh mbuo zoux dongh wangc siangx bun ninh mbuo jaa. Dongh hnangv norm jaa wangc siangx wuov deix, tov Ziouv aengx tipv qaqv bun ninh mbuo jaa zoux wangc siangx jienv mingh wuov douc, bun ninh mbuo haih jaa hnamv doic, weic zuqc ninh mbuo jaa hnamv Tin-Hungh camv faaux. Dongh mv gaengh dorng jaa nyei mienh, Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mv daan gorngv mv dorng jaa mienh, dongh ninh mbuo guaav nyei mienh wuov deix, maaih ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo ndoqc nyei. Mv baac Zaangc Diex, cuotv liuz Yesu zoux Ziouv gunv jienv ninh mbuo maengc, maaih Yesu ninh mbuo maaih nyungc-nyungc ninh mbuo mv zuqc ndoqc. Baamh mienh naaic ninh mbuo maaih nyei cai-doix mv haih gorngv bun ninh mbuo nyei maengc haih buangv cuotv liuz Yesu Giduc yiem jienv ninh mbuo hnyouv bun ninh mbuo haih buangv hnangv. Baamh mienh yaac mv maaih haaix nyungc haih zoux, Zaangc Diex. Cuotv liuz maaih Yesu Giduc yiem jienv ninh mbuo bun ninh mbuo mv zuqc ndoqc. Weic naaic hiuv duqv gorngv maaih ziangh hoc ninh mbuo lengc, maaih ziangh hoc ninh mbuo ndoqc, maaih ziangh hoc ninh mbuo korv-lienh ninh mbuo ganh, maaih ziangh hoc ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc, maaih ziangh hoc ninh mbuo feix duqv maaih dauh mienh tengx ninh mbuo, caux ninh mbuo jiu tong. Weic zuqc Ziouv mbuox Aa^ndam gorngv ninh ganh nduqc dauh hnangv, ninh gengh ndoqc nyei. Ziouv se daaih ceix dauh mienh daaih tengx caux, Zaangc Diex, yie mbuo qiemx zuqc mienh hnangv nor yiem yie mbuo maengc. Mv baac nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei se yiem Ziouv Yesu Giduc. Tov Ziouv korv-lienh mouz laanh mienh, bun yie mbuo hnyouv ndaauv zuov jienv Ziouv. Ziouv ganh liqc leiz, mv zeiz yie mbuo lorz, Ziouv ganh dorh daaih. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.